Ndi a vha ṱanganedza then kha anoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, then ri khou ḓi livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, then ri tshi ri ndi matsheloni a vhuḓi, matsheloni a manakanaka, ndi matsheloni then a Swondaha ya dzi 23 dza ṅwedzi wa August. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi ro no wetshela kha level 2, ri tshi ri dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. And then sa nga misi ri kha ḓi yo bvela phanḓa then kha anoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, ri tshi kha ḓi amba then nga fhasi ha ṱhoho ine ya khou amba zwa uri nzumbululo ya khotsi ashu wa ṱaḓulu, nzumbululo ya khotsi ashu wa ṱaḓulu. And then ro thoma ndi tshifhinga vhukuma then ri tshi khou amba nga anoni mafhungo, ndi zwinzhisa vhukuma zwe ra ḓo zwi guda. And then nga u ralo ri kha ḓi livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi ri tshi kha ḓi bvela phanḓa then na ṱhoho heinoni. Then ndi zwinzhisa vhukuma zwine ra kha ḓi yo guda, and then ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma, ndi mafhungo a ndeme nga nṱhani ha zwa uri muthu wa tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, a tshila vhutshilo hawe hoṱhe, miṅwaha yoṱhe ye Mudzimu wa mu ṋekedza fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, arali o kona u i swikelela nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, fhedzi hai a swika hune a kundelwa then u swikelela potential yawe uri i putuluwe yoṱhe, a bveledze zwoṱhe zwe Mudzimu a mu ṋekedza fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, nga nṱhani ha u shaya nzumbululo ya khotsi ashu wa ṱaḓulu kha matshilo ashu. Zwino ndi ngazwo zwi zwa vhuṱhogwa nga nḓila khulwanesa vhukuma ho itela zwa uri ri funzane hanoni mafhungo, ri dededzane hanoni mafhungo, ri vhe na ngudo khulwanesa vhukuma musi ri tshi khou tshila, ngauri zwi farisa mini u tshila kha muvhili hononi wa fhedzisela fhedziseloni ya zwoṱhe then wo balelwa u swikelela zwe Mudzimu then vha u ṋekedza zwone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Tsha vhuṱhogwa tshine nda nga tama u vha ṱalutshedza musi ri tshi kha ḓi yo dzhena kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi tsha uri muthu muṅwe na muṅwe musi a tshi ḓa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, a huna muthu na muthihi we a ḓo ḓa nga mistake fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A huna muthu na muthihi we a ḓo ḓa nga phoswo. Even na nga dzi nḓila dzine nṋe na vhone ri tshi dzi sedza ra vhona dzi tshi tonga a dzi ṱanganedzei zwori hononi muthu a nake muvhilini ngadzo, ra wana uri even na shango na vhadzulapo vha shango a vha imi nazwo, na mashaka tshiṅwe tshifhinga vha laṱa hoyo musidzana kana vha laṱa vho mufumakadzi uri zwe vha zwi ita zwi ṱanganedzei. Ndi tama u vha vhudza kha anoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, ṅwana u bva ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, muthu muṅwe na muṅwe ane a bebiwa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha u bva khotsi ashu wa ṱaḓulu. Mudzimu vha vha vho mu tendela uri a swike hune a ḓa fhanoni shangoni. Ngauralo nṋe na vhone a ri tei u vha vhahaṱuli zwi tshi ḓa kha sia heḽo, a ri tei u swika hune ra vha vhahaṱuli. And then nga nṱhani ha zwori ṅwana muṅwe na muṅwe ane a ḓa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha u ḓa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha zwo bva kha lufuno lwa khotsi ashu wa ṱaḓulu. Nga nḓila ye ṅwana a ḓa ngayo fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha a si zwine nṋe na vhone ra tea u haṱula, ndi Mudzimu fhedzi, ndi khotsi ashu wa ṱaḓulu fhedzi, ndi vhone vha vhoṱhe vhane vha vha na maanḓa o kona u haṱula. Nṋe na vhone ri vhathu, naho tshiṅwe tshifhinga ri tshi nga ḓi dzhia zwa uri awa riṋe ro ḓa nga nḓila dzavhuḓi ri tshi vhambedzwa na vhaṅwe, riṋe then ro ḓa nga nḓila ya nṱhesa vhukuma, nga nḓila ya khwinesa vhukuma. Ndi tama u vha vhudza kha noni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi zwa uri arali vha nga to sedzesa vhunzhi ha vhathu tshiṅwe tshifhinga havho vhathu vho ḓa nga nḓila ine nṋe na vhone ra haṱula, Ra sea then vho vha bebaho kana ra sea vho miavho uri vho miavho vho wana havhanoni vhana nga nḓila isi ya vhuḓi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ri wana vha vhana vhane vha ḓisa tshanduko khulwanesa vhukuma fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri wana vha vhana vhane vha ḓisa zwivhuya zwihulwanesa vhukuma fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza zwa uri muthu muṅwe na muṅwe ane a ḓa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, Mudzimu vho mu ḓisa vha na nḓivho, u na potential, u na zwine a khou tea u zwi bveledza, a khou tea u zwi swikelela fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha musi a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngauralo vha songo ḓi dzhiela fhasi ngauri khamusi tshiṅwe tshifhinga vho ri vha tshi bebiwa and then vha bebiwa nga nḓila ine ya vha uri khamusi a i ṱanganedzei, vho ḓa nga nḓila ine khamusi u ya nga mulayo khamusi wa lushaka lwonolo kana wa shango ḽeneḽo zwi vhonala zwi sa ṱanganedzei na luthihi. Ndi tama u vha vhudza zwa uri kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu arali ṅwana a vhuya a ḓa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, nṋe na vhone ri tea u zwi ḓivha zwa uri a huna ṅwana ane a bvelela fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha Mudzimu vha songo vha involved khazwo. Mudzimu vha vho mutendela uri kha ḓe fhano shangoni a ḓe a tshile a vhonadze vhugala wa ṱaḓulu ṱaḓulu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngauralo ndi zwa vhuṱhogwa vhukuma, ndi vhona zwori ndi background ya vhuḓisa vhukuma uri nṋe na vhone ri kone u ḓivha haya mafhungo. Ngauralo nṋe na vhone sa zwe nda zwi sumbedzisa zwa uri hezwi ri tshi ḓa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, khotsi ashu wa ṱaḓulu vho ri ṋekedza potential, vho ri ṋekedza nḓivho, vho ri ṋekedza vhuṱali, vho ri ṋekedza maanḓa a uri nṋe na vhone hu vhe na zwine ra kona u zwi bveledza musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino ndi ngazwo ro dzhena kha ṱhoho heinoni ine ya vhidzwa upfi the revelation of God kana nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha muthu, ho itela uri nṋe na vhone ri tshile ri kha nzumbululo ya khotsi ashu wa ṱaḓulu musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri si swike hune ra bompha, ri si swike hune ra balelwa u swikelela nḓivho ye khotsi ashu wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha ri ṋekedza yone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Nḓivho iyi ya khotsi ashu wa ṱaḓulu kha matshilo ashu a si vha mufunzi fhedzi lini, a si vha muivangeli lini fhedzi lini, a si vha muporofita fhedzi lini. Ngauri tshiṅwe tshifhinga ri tshi amba nga hanoni mafhungo ri tshi khou amba nga ṱhoho heinoni yo raliho, vhaṅwe vha humbula zwori ha Mudzimu zwine vha vha vho vhidza vhathu vhavho vho vha vhidzela uri vha vhe vhafunzi, vho vha vhidzela uri vha vhe vhaporofita, vho vha vhidzela uri vha vhe vhaivangeli, vho vha vhidzela uri vha vhe vhadededzi vha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi zwone, hu na vhane vho vhidziwa vha vhidzelwa kha mbidzo hedzo. Ndi tama u vha vhudza hape zwori hu na vhane vho vhidziwa uri vha vhe vhadededzi vha u funza vhana zwikoloni, zwi nga vha zwikoloni zwa fhasi zwa primary, zwi nga vha zwikoloni zwa nṱha zwa secondary, zwi nga vha zwikoloni zwa magudedzini, dzi khoḽidzhini na dzi yunivesithi. Hu na vhe vha vhidziwa vha vhidzelwa uri vha vhe madokotela, physician, havha vhane musi arali nṋe na vhone ri tshi khou vhaisala ra ya khavho uri vha ri ṱhaṱhuvhe, vha ri sedzuluse na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hu na vhane Mudzimu o to vha vhidza a vha ṋekedza potential, a vha ṋekedza na nḓivho na vhuṱali vhuhulwanesa vhukuma ho kona u phulusa matshilo a vhathu nga kha sia ḽa medical science. Hu na vhane Mudzimu vha vhidza a vha vhidza zwori vha vhe ma lecturer dzi khoḽidzhini, dzi tertiary, dzi university na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hu na vhane Mudzimu vha vhidza a vha vhidza zwori vha vhe maswole vhane vha ḓo kona u linda vhadzulapo vha shango ḽeneḽo uri vha si kone u ṱaselwa, vha si kone u dzhenelwa then nga zwigevhenga na mini zwoṱhe ngo to ralo. Then na nga mathororisi ane a ḓo dzhena kha shango a tshi khou dzhena u ṱasela vhathu na mini zwoṱhe ngo to ralo, kana u dzhia muvhuso. Zwino ri songo tou vhona u tonga mbidzo ya Mudzimu ndi uri yo fhelela kha u vha muporofita, yo fhelela kha u vha mufunzi, yo fhelela kha u vha mini na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hai, mbidzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu i kha masia oṱhe, maimo oṱhe, dzi position dzoṱhe dzine dza vha hone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hu na vhathu vhe Mudzimu a vha vhidza zwori vha vhe dzi presidennde dza shango, mara nga nṱhani ha zwori vho balelwa u tumbula zwa uri zwa vhukuma kuma nṋe Mudzimu vho mbidza zwori ndi vhe presidennde wa shango ḽa South Africa, havho vhathu vha ḓi dzhiela fhasi nga maanḓesa vhathu vha si swike hune vha ḓi nusedza, vha ḓi gudisa, vha ḓi ṋekedza vhuṱali kha uri ndi vhe presidennde. Ndi zwifhio zwine nda khou tea uri ndi zwi tevhelele. Zwi amba zwori ndi tea u vha rapolitiki, ndi tea u vha a politician, ndi tea u affiliate kha dzangano na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi tea u dzhenelela kha mafhungo a politiki na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mudzimu o ṋekedza tshilidzi tshihulwanesa vhukuma, hune u tshi affiliate kha dzangano a si zwiḽa wa gonyelela, a si zwiḽa wa gonya, a si zwiḽa wa ṱuwa u vhuya u swika u tshi gonya wo vha kha dzi position dza nṱhesa vhukuma kha dzangano ḽeneḽo. Zwino dzoṱhe edzo ndi nḓila dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi ngazwo vhaporofita wa ṱaḓulu ṱaḓulu ṋamusi vha tshi kona u sedza kha muthu vha mu vhudza zwa uri vhone vha kha ḓo vha muphuresidennde wa shango. Tshiṅwe tshifhinga wa wana uri ho muthu ndi mutambi wa bola, ho muthu then passion yawe kha bola nga maanḓesa badi na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then muḓinḓa wa Mudzimu wa kona u mu vhudza zwa uri vhone Mudzimu vha vhidza zwa uri vhone vha ḓo vha muphuresidennde wa shango. The moment hezwo zwithu zwi tshi to dzhena khaye, nga nṱhani ha zwori ndi zwe Mudzimu vha mu ḓisela zwone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, zwi thoma u klika na musi o eḓela zwi thoma u ḓa hezwiḽa zwithu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi hezwi zwi tshi thoma hai a tshi thoma u vha na dzangalelo ḽo dzhenelela mini politiki na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then u bva afho hai ri ḓo mu wana ono vha nṱha kha dzi position dza nṱhesa vhukuma, a si zwo a fhedzisela u vha muphuresidennde. A huna tshithu tshine tsha sokou tou ḓa nga mistake lini. Ndi zwone hu na dzi position dzine riṋe vhaṋe ra tou ḓivhea, dzine ri ḓi wana zwa vhukuma kuma ri tshi khou swogola khadzo, ri ḓi wana zwa vhukuma kuma ri sa khou swika hune ra performa nga nḓila ine Mudzimu a khou ri lavhelela uri ri performe ngayo, nga nṱhani ha zwa uri a si zwone zwe Mudzimu vha ri vhidzela zwone. A zwi ambi zwori ndi nga balelwa u guda kana u ḓiṋusedza kha zwithu zwine zwa vha uri Mudzimu a vho ngo mbidzela khazwo nda balelwa u vha na nḓivho nazwo. Hai, ndo rali ndi muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi a kona u guda, ndi a kona u guda, nda gudela vho zwiṅwe vho na mini zwoṱhe ngo to ralo, nda ḓi gudisa nṋe muṋe, nda ḓivha na nḓivho nazwo. Mara hezwo zwe Mudzimu vha nṋekedza zwone ndi tshi khou tshila, vha nṋekedza zwone uri ndi ḓe ndi zwi manifeste fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, potential yanga i vhonale fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vhathu vha thusalee vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza zwa uri khazwo hezwo ndi to excela nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ipfini na vhathu vha to sedza vha zwi vhona zwa uri hoḽa o vhidziwa uri avhe makheniki wa dzigoloi, o vhidziwa uri avhe makheniki wa dzi aeroplane, o vhidziwa uri avhe dokotela ḽa u ilafha vhathu, o vhidziwa uri avhe muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, o vhidziwa uri avhe mini. Na vhathu vha sedza vha zwi vhona zwori ya ngani, nga nṱhani ha zwori hu vha na nḓivho khulwanesa vhukuma, vha na potential khulwanesa vhukuma ine a kona u swikelela zwithu zwihulwanesa vhukuma zwine vhathu vha tshi sedza vha zwi vhona zwori hai hai hezwinoni a si muthu wa ṋama na malofha ane a nga kona u bveledza hezwinoni zwithu. Zwino arali zwa vhukuma kuma zwo tou ralo musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, nṋe na vhone ro vhidzelwa zwifhio? Ri a kona na u swela u ḓigudisa na u sedzulusa zwori ndi ngafhi he Mudzimu vha mbidzela hone, ndi zwifhio zwine Mudzimu zwa vhukuma kuma nṋe ndi tshi ḓa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha vho nṋekedza zwone uri ndi zwi vhonadze fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ndi zwifhio? Ndo vha ṱalutshedza hafhanoni zwa uri sa vhathu ri a kona u ḓigudisa zwithu zwe Mudzimu a vha ngo ri vhidzela zwone, ra vha na nḓivho nazwo, ra zwi manifesta, ra tshila. Tshiṅwe tshifhinga zwa ḓi ri ṋekedza na malamba na mini zwoṱhe ngo to ralo, mara zwi si zwone zwe Mudzimu vha ri ṋekedza zwone. Mara kha hezwi zwe Mudzimu vha ri ṋekedza zwone, ndi tama u vha vhudza vha ḓo excela, vha pfa na muya wa vhona mbilu yavho vhone, vha pfa zwa vhukuma kuma vha tshi khou ḓifhelwa nga nḓila khulwanesa vhukuma, vha pfa vha tshi khou kona u manifesta zwithu zwo dzumbamaho kha sia heḽo, vha thusa shango, vha thusa na ḽifhasi. Dzi thaidzo dzine ḽifhasi ḽa vha nadzo, dzi nyimelo dzine ḽifhasi ḽa vha nadzo, vha wana vha tshi khou kona u tandulula thaidzo dzine vhathu vha khou livhana nadzo fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngani? Nga nṱhani ha zwori Mudzimu vho vha ṋekedza potential ya uri vhone musi vho ḓa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha vha kone u manifesta hezwo zwithu, zwi thuse vhathu vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi ngazwo tshiṅwe tshifhinga dzibuguni ri ya vhala na nga madendele a dzi scientists na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha tumbula vhunzhi ha zwithu musi vha tshi khou tshila tshifhingani tshavho, hune ṋamusi ra wana uri zwi khou konḓa nga maanḓesa badi, zwi khou lemela nga maanḓesa badi uri ri wane vhathu vhane vha nga kona u bita then zwe havho vhathu vha kona u zwi swikelela, vha kona u zwi tumbula. Ngani? Nga nṱhani ha zwori ṋamusi Vhunzhi ha vhathu ṋamusi a ri tsha kona u swika hune ra tumbula, ra ḓi tumbula riṋe vhaṋe zwa uri Mudzimu vha tshi ri ḓisa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha vho ri ḓisela zwifhio. Ndi potential ifhio ye khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha ri ṋekedza yone uri ri kone u i manifesta, ri kone u i vhonadza fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwine vha ḓo ri vha tshi khou zwi shuma vhone vha pfa na mbilu yavho i tshi tou rotholelwa. Zwine vha ḓo ri vha tshi khou zwi shuma vhone vha pfa na muya wavho wo ḓala dakalo na mulalo vha tshi khou zwi shuma fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwine vhone vha ḓo ri vha tshi khou zwi shuma vha pfa vha tshi ḓifhelwa, vha pfa vho ḓala nga dakalo na mulalo fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngani? Nga nṱhani ha zwori Mudzimu vha tshi vha ḓisa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha vho vha ḓisela zwenezwo uri vhone vha zwi manifeste. Zwi sa ambi zwori vha songo gudela zwiṅwe lini, zwi sa ambi zwori vha songo vha na ndivho na zwiṅwe lini, mara zwe Mudzimu vha ḓisela zwone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha a thi tei u zwi bumpha, a thi tei u swika hune nda balelwa u zwi swikelela, nda vhonadza vhugala wa ṱaḓulu ṱaḓulu khazwo. Ndi kha sia ḽifhio? Ndi khou tamba bola na? Arali Mudzimu vha songo mbidzela u tamba bola, ndi ḓo i tamba bola na mini zwoṱhe ngo to ralo, mara a thi nga ḓo vhuya nda ya thambo lini. Nga u ḓikumedzela hanga na nga u prakatisa na nga u swela, ndi nga lwisa nda phusha nga nḓila khulwanesa vhukuma, nda ḓi gonya nda ḓi ya nṱha vhukuma, mara zwi si zwone zwe Mudzimu vha mbidzela zwone. Hu ḓo ḓivha na fhaḽa hune ndi ḓo zwi pfa zwori hauwa a si hone hafha he Mudzimu vha mbidzela hone. Naho zwi tshi nga nyitela tshelede, zwa nyitela zwifhio na zwifhio, zwa nḓisela dakalo ḽa kha sia ḽa masheleni na ndaka na mini zwoṱhe ngo to ralo, mara ndi ḓo zwi pfa zwori awa a si hone he Mudzimu vha mbidzela hone. He Mudzimu vha mbidzela hone ndi tama vha vhudza vhone, hu vha na discoveries nnzhisa vhukuma. Ndi zwinzhisa zwine vhone vha kona u zwi tumbula vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwinzhisa zwine vhone vha nga kona u zwi bveledza musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwinzhisa zwine zwa nga thusa lushaka, zwa nga thusa shango, zwa nga thusa ḽifhasi, zwine vhone vha nga kona u zwi tumbula ngauri Mudzimu ndi zwe Mudzimu vha zwi vhea kha vhone. Vha vha ḓisa fhanoni shangoni uri vhone vha kone u vha muphulusi kha sia ḽeneḽo ḽe Mudzimu vha ḓolisa hone. Ndi tama vha vhudza uri a vha ngo ḓa fhano shangoni nga mistake, a vha ngo ḓa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha nga mistake. A zwi na ndavha zwori vho ḓa nga nḓila ḓe kana zwi khou vhonala vho ḓa nga nḓila ifhio na ifhio. Ndi tama vha vhudza zwori hu na zwe Mudzimu vha zwi vhea nga ngomu havho. Ndi nṋe na vhone vhane ra khou tea u lwisa nga nḓila dzoṱhe uri ri tumbule hezwinoni zwe Mudzimu vha zwi vhea nga ngomu vhukati ha dzimbilu dzashu, ri kone u manifesta zwone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri kone u bveledza zwone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi ngazwo ri kha ṱoho heinoni ine ya ri Revelation of God, nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha matshilo ashu. Babai, kha vha vule maṱo a muthu muṅwe na muṅwe kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ndi ri tshilidzi tsha vhone khotsi vhoṱhe vhathu vhane vha khou lavhelesa hoṱhe kuḓani dzoṱhe dza shango, khotsi Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu na vhoṱhe vhane vha kha ḓi o lavhelesa, ndi ri Mudzimu wanga kha vha fhaṱutshedze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Vhoṱhe vhane vha kha ḓi o ri joina na vhoṱhe Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhane zwa zwino vha khou lavhelesa live, ndi ri maṱo avho kha vuleye. Ndi ri Mudzimu wanga kha vha vule mbilu ya muthu muṅwe na muṅwe khotsi, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ipfi heḽinoni Murena Mudzimu wanga ḽi nwelele kha muthu muṅwe na muṅwe khotsi, ḽi dzhenelele kha muthu muṅwe na muṅwe Murena Yehova khotsi anga. Ri o vha na nḓivho khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Ri khou livhuwa ndi tshi khou ri vho ṱanganedziwa habe. Ri khou amba nga ha nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu part 8 ṋamusi nga dzi 23 dza August 2020. Vha nga zwi humbula ro khavara tshipiḓa tsha uri what is a revelation, nzumbululo ndi mini, two major groups of revelation, how to receive revelation. Ndi topic ine kana ndi subtitle ine ra kha ḓivha khayo even na ṋamusi. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi a tenda zwori vha ḓo zwi humbula zwa uri ro sumbedzisa fhanoni zwori Then proof text yashu ndi Mateo chapter 16 from verse 13 up to verse 17. Ine vhalenga urali: Ḽiṅwe ḓuvha musi Yesu o swika thungo dza Kisaria wa Filipi, a vhudzisa vhafunziwa vhawe a ri: Nna vhathu vha tshi nyamba nṋe mubebwa nga muthu vha ri ndi nṋe nnyi? Na vhathu vha tshi nyamba nṋe mubebwa nga muthu vha ri ndi nṋe nnyi? Ndi a tenda zwori vhathu vha ḓivha na conclusion ya muthu hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. U fana na vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vha ḓivha na conclusion malugana na muṅwe muthu uri uḽa muthu ndi nnyi. Muthu a nga ḓi ḓivhidza zwori ndi ene nnyi, and then zwi tshi khou bva kha zwine ene muṋe a vha tshi khou tama uri then zwi vhe nga nḓila eneyo. Mara vhathu vha na conclusion kana vha na khunyeledzo ya uri hoyu muthu ndi nnyi, zwi tshi khou bva kha zwori ndi zwifhio zwine vha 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 tshi khou kona u zwi vhona khaye, ndi zwifhio zwine vha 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 tshi khou kona u zwi swikelela, u zwi nwa khaye kha vhutshilo hawe. Zwino ndi ngazwo Murena Yesu Kristo o vhudzisa fhanoni zwori na vhathu vha tshi nyamba nṋe mubebwa nga muthu vha ri ndi nṋe nnyi? U fana na vhone arali vha nga vhudzisa zwori vhathu vha tshi nyamba vha ri ndi nṋe nnyi, vhathu vha ḓo amba zwithu zwinzhisa vhukuma malugana na vhone. Vhaṅwe vha ḓo ḓi amba zwori nṋe ndi tshi vha sedza vhone ri khou vhona zwori vhone ndi vhone vho nnyi. Nṋe ndi tshi vha sedza u ya nga kutshilele kwavho, u ya na nga zwine zwa vhukuma kuma ndi tshi zwi sedza na zwine nda zwi pfa vhukati ha mbilu yanga, ndi khou vhona zwori vhone ndi vhone vho nnyi. Nga uralo ndi fhungo ḽa vhuṱhogwa heḽo. Ri tshi khou bvela phanḓa vesi ine i khou tevhela, ndi hezwi vhafunziwa vha tshi fhindula vha ri: Vhaṅwe vha ri ndi vhone Yohanisi Mulovhedzi. Ndi vhaṅwe havho vha ri ndi Yesu Kristo ndi nnyi? Ndi Yohane Mulovhedzi. Vhaṅwe vha ri ndi vhone Elia. Elia vha humbule zwori ndi Elia wa muporofita hafha, ndi houḽa Elia wa muporofita. Hafhu hu ḓi dovha ha vha na vhaṅwe vhane vha ri ndi vhone Yeremia. Jeremia ndi onouḽa Jeremia wa muporofita, ndi Jeremia onouḽa wa kha Testamente Ndala, kana muṅwe wa vhaporofita vha kale, kana muṅwe wa vhaporofita vha kale. Zwi amba zwori vhafunziwa vha Murena Yesu Kristo vho ḓivha zwinzhisa vhukuma zwe vhathu vha vha tshi khou amba nga Murena Yesu Kristo. Zwino vhafunziwa vha Murena Yesu Kristo nga u ḓivha zwinzhisa vhukuma nga zwe vhathu vha vha tshi khou amba uri Murena Yesu Kristo ndi nnyi. Ipfi ḽa Mudzimu hafhanoni ra vhala hone kha vese heinoni ine ra khou vhala yone ya vhuvhili hafha kha Mateo chapter 16 from verse 13 up to verse 17, ḽi sumbedzisa zwa uri vhaṅwe vha ri ndi nnyi? Ndi Yohane Mulovhedzi. Vhaṅwe vha ri ndi nnyi? Ndi Elia. Vhaṅwe vha ri ndi nnyi? Ndi Yeremia. Vhaṅwe vha ri ndi nnyi? Ndi muṅwe wa vhaporofita. Ndi muṅwe wa vhaporofita. Zwino vhafunziwa vha Murena Yesu Kristo vha tshi khou pfa mafhungo haneyo, zwi amba zwori muthu muṅwe na muṅwe a no khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha malugana na muṅwe muthu ane a khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha u na nḓivho naye malugana naye na conclusion zwi tshi khou bva kha nḓivho ine ya vha nayo zwa uri hoyo muthu ndi nnyi. Zwino ndi tama u vha vhudza zwa uri hezwi zwine ra khou guda zwone ndi zwa uri nḓivho yone ya vhukuma ine muthu a nga ḓo bumpha ndi nḓivho ine ya vha i tshi khou bva kha Khotsi ashu wa ṱaḓulu, a si nḓivho ine ya khou bva kha vhathu, ndi nḓivho ine ya khou bva kha Mudzimu musi kha ḽiṱaḓulu na ḽifhasi, ine i ḓa kha riṋe nga kha muya wa Khotsi ashu wa ṱaḓulu ane a vha Muya Mukhethwa. Ndi yone nḓivho ya vhukuma heneyo. Zwino musi ri tshi khou vhala ri tshi isa phanḓa, vhunga ro zwi vhona zwori vhafunziwa vha Murena Yesu Kristo vha khou sumbisa hafhanoni zwori vhathu nga nḓila ine vha khou amba ngayo nga iwe, vhaṅwe vha ri ndi Yohane Mulovhedzi, vhaṅwe vha ri ndi Elia, vhaṅwe vha ri ndi Yeremia, vhaṅwe vha ri ndi muṅwe wa vhaporofita vho tshilaho kale. Zwino nṋe na vhone vhathu vha tshi ri amba vha ri ndi riṋe nnyi, vha ri ndi riṋe vho nnyi. Nṋe na vhone musi vhathu vha tshi riamba vha ri ndi nnyi hoyo muthu. Zwi amba zwori u tshi khou tshilela fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha, vhathu vha ḓo u lavhelesa, vha u sedza, vha u ṋekedza dzina, vha ri hai, hononi ndi muḓinḓa wa Mudzimu hoyu, hai, hononi u tonga ndi Yohane Mulovhedzi hoyu, hai, hononi u tonga ndi Elia hoyu, hai, honono u tonga ndi Jeremia, honono u tonga ndi muṅwe wa vhaporofita. Vhathu u ya nga vhathu vhone vhaṋe vha ḓo vha vhea hone vha vha vhea hone, zwi tshi khou bva kha nḓivho ine vha vha nayo vhone vhaṋe, ine ndi nḓivho ine ya khou bva kha muthu, ndi nḓivho ya ṋama na malofha, ndi nzumbululo ine vhone vha vha nayo ya ṋama na malofha malugana na kutshilele kwavho vhone, malugana na vhone. Mara heyo nḓivho i vha yo ṱukufhala tshoṱhe nga maanḓesa badi. Heyo nḓivho a i koni uri swikisa kha mudzi wone wone wa vhukuma uri hoyu muthu ndi nnyi. Heyo nḓivho i ya bumpha nga maanḓesa badi kha vhutshilo. Heyo nḓivho i ya bumpha nga maanḓesa badi kha ngoho yone yone ya vhukuma. Zwino kha ri pfe ri tshi khou vhala ri tshi isa phanḓa. Yesu a kona u vha vhudzisa a ri, inwi ha ni ri mini? Zwi amba zwori inwi ni ri ndi nṋe nnyi? Inwi ni tshi nyamba ni ri ndi nṋe nnyi? Ni ri ndi nṋe nnyi? Ha fhindula Simoni ane ḽiṅwe a pfi Pitrosi a ri, vha thetshelese hanefha zwino, ndi hone hai mafhungoni hafha, ndi vhone Mezaya, murwa wa Mudzimu a tshilaho. Ndi Pitrosi ane a khou fhindula hafha, ndi muṅwe wa vhafunzi vha Murena Yesu Kristo ane a khou fhindula hafhanoni. A ri mini? A ri ndi vhone Mesaya, murwa wa Mudzimu a tshilaho. Kha ri pfe Murena Yesu Kristo uri Murena Yesu Kristo vha ri mini ya zwino. Yesu ambo ri, ni na mashudu Simoni ṅwana wa Yonasi, ni na mashudu Simoni ṅwana wa Yonasi, a si muthu wa ṋama o ni dzumbulelelaho hezwo, ndi khotsi anga wa ṱaḓulu. A si muthu wa ṋama o ni dzumbululelaho hezwo, ndi khotsi anga wa ṱaḓulu. Ndi hone hanefha hune ra kona u wana tshaka mbili dza nzumbululo. Tshaka mbili dza nzumbululo. Hezwi ri tshi sedza kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu afha ra vhala hone, ri kona u wana nzumbululo mbili. Muthu muṅwe na muṅwe ane a khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha u na nzumbululo. U na nzumbululo. Muthu muṅwe na muṅwe ane avha vha tshi khou ṱangana naye vhone, hoyo muthu hu na zwine a nga amba malugana navho vhone, uri vhone ndi vhone vhonnyi. Muthu muṅwe na muṅwe ane vhone vha khou ṱangana naye vhutshiloni, hu na zwine vhone vha nga zwi amba zwori houḽa muthu uya ndi tshi mu dzhie, ndi tshi lavhelesa u ya nga discernment yanga sa muthu, houḽa muthu ndi nnyi, u ya fhulufhedzea na kana a fhulufhedzei, ndi muthu kwaye na kana a si muthu kwaye. Zwi amba zwori hu na nzumbululo ya muthu wa ṋama, nzumbululo i bvaho ṋamani, nzumbululo ine nṋe ndo rali ndi tshi vha lavhelesa vhone, ndi tshi ṱangana navho vhone lwo tou thoma. Hezwi ndi tshi vha lavhelesa nda vha sedza, ndi vhone vho nnyi, not uri dzina ḽavho vha pfi nnyi lini, uri ndi vhone vho nnyi. Hezwi zwine Murena Yesu Kristo vha khou vhudzisa hafhanoni, vha khou vhudzisa vhuimo, nḓivho ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu malugana na hoyo muthu musi a tshi ḓa fhano shangoni. Ndi zwine nṋe na vhone ra khou tea u zwi pfesesa zwenezwo. Nḓivho iyi ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi vhone vha tshi ḓa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, musi vhone vha tshi khou ḓa fhano shangoni, nḓivho ya khotsi ashu wa ṱaḓulu ndi ifhio? Mudzimu vha khou vha ḓisela zwifhio? Ndi ifhio nḓivho ya khotsi ashu wa ṱaḓulu? Ngauri heyo nḓivho ya khotsi ashu wa ṱaḓulu hu na zwe Mudzimu vha zwi ita musi vhone vha tshi vha ḓisa fhano shangoni, vha panga nga ngomu havho vhone, zwine a zwi ngo pangiwa kha muṅwe muthu lini, zwo pangiwa nga ngomu havho vhone. Hu na nḓivho ya khotsi ashu wa ṱaḓulu ine a zwo ngo leluwa u i tumbula heyo nḓivho. Zwi dzhia muya wa khotsi ashu wa ṱaḓulu, muya mukhethwa, u tumbula hezwo zwe khotsi vha vhea kha riṋe. Zwi dzhia muya wa khotsi ashu wa ṱaḓulu. Zwino nga uralo ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma, ndi mafhungo a ndeme. Uri nṋe na vhone ri kone u ḓivha hedzinoni tshaka mbili dza nzumbululo. Zwi amba zwori a si muthu wa ṋama o ni dzumbululelaho hezwo, a si muthu wa ṋama o ni dzumbululelaho hezwo. Zwi amba uri mini henezwo zwe ra vhala fhedzi? Zwi amba zwori muthu wa ṋama u na nzumbululo. Nzumbululo ya muthu wa ṋama ndi ifhio? Ndi ine nṋe na vhone ra to sedza nga maṱo ashu, ra elekanya. Ri tshi khou sedza hoyo muthu, ra elekanya, ra sedza, ra zwi vhona zwori hoyo muthu hu tonga ndi mukene. Ndi tshi mu lavhelesa u vhonala o khuthala nga maanḓesa badi, u vhonala o luga nga maanḓesa badi, u vhonala muthu kwae nga maanḓesa badi, u vhonala muthu a ṱanganedzeaho nga maanḓesa badi. Hezwi ndi tshi mu lavhelesa, vhone ndi tama u vha vhudza heyo ndi nzumbululo ya muthu wa ṋama. Ndi hezwi ndi hafha he Murena Yesu Kristo hafha he ra vhala hone. Ro vha vhudza zwe ri khou vhala gai? Ri khou vhala kha Mateo chapter 16 from verse 13 up to verse 17. Mateo chapter 16 from verse 13 up to verse 17. Hafha ra vhala hone ndi ha uri Yesu ambori ni na mashudu Simoni ṅwana wa Yonasi, a si muthu wa ṋama o ni dzumbululelwa hezwo, ndi khotsi anga wa ṱaḓulu. Zwino fhungo ḽine ra khou amba ḽone ndi heḽinoni, ni na mashudu ṅwana wa Yonasi, a si muthu wa ṋama o ni dzumbululelaho hezwo, a si muthu wa ṋama o ni dzumbululelaho hezwo. Zwi amba zwori muthu wa ṋama u na nzumbululo. Zwi amba zwori muthu wa ṋama u na nzumbululo. Muthu wa ṋama afha hu khou ambiwa nnyi? Muthu wa ṋama hu khou ambiwa muvhili. Hoyu muvhili we nṋe na vhone ra dzula khawo, hoyu muvhili wo khomposiwa nga mini? Wo khomposiwa nga muhumbulo, hune muhumbulo u wanala gai? Kha maluvhi, maluvhini ashu. Hoyu muvhili wo khomposiwa nga maṱo, wo khomposiwa nga nḓevhe na mulomo na mini zwoṱhe ngo to ralo, na zwipfi. Ende nḓivho ine nṋe na vhone ra kona u i disena, ra kona u i wana kana ra kona u vha nayo nga kha muthu wa muvhili, heyo nḓivho i ḓa nga nḓila ḓe? I ḓa nga zwipfi zwiṱanu. Zwine hezwi zwipfi zwiṱanu ndi u vhona nga maṱo, ndi u fembedza nga ningo, ndi u thetshelesa nga nḓevhe, ndi u nanga nga lulimi kana u testa nga lulimi. Wa kona u testa nga lulimi, wa kona u kwamagana nga mini? Na nga lukanda. Ndi hezwiḽa zwine ra zwi vhidza zwori is the five senses of the body. Hezwo zwithu ndi zwone zwine zwa ḓisa nḓivho kha riṋe. Nṋe na vhone ra nwa maḓi, ri a zwi pfa zwori ndi maḓi. Ngani? Nga ra testa nga lulimi. Lulimi lu a kona u ri vhudza zwori haya ndi maḓi. Arali tshi tshikhambeleni, lulimi lu ḓo ri vhudza zwa uri auwa ndi tshikhambeleni, a si maḓi maḓi. Zwino ndi zwine muvhili wo equipiwa ngazwo uri u kone u vha na deduction, u kone u vha na conclusion malugana na zwine wa khou kona u kwamana nazwo fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, uri muvhili hononi u kone u ḓilamulelavho kha zwine zwa nga vhulaya muvhili. U fana na zwine vha ri vha tshi khou zwi ḽa vha zwi pfa zwori hai hezwinoni hai ndi mushonga muṅwe vho hononi a thi zwi ṱoḓe hezwinoni zwithu zwi khou itisa zwiṅwe vha na mini zwi tongo to ralo, kana zwithu zwine zwi nga vha zwo ṱuwa vha tshi zwi ḽa vha ri hai ndi maboḓelo, hai ndi maboḓelo a ḓo mbulaya maboḓelo. Hezwo zwi vha zwi tshi khou ita uri muvhili hononi u kone u tsireledzea. Mara hoyu muvhili vhone nga zwipfi hezwinoni zwiṱanu a vha koni u tsireledza kha vhaloi, ngori vhaloi vha ḓa nga kha tshivhumbeo tsha mini? Tsha tshimuya. Hu na zwine zwa vha nṱha, zwa vha nṱha ha dzi senses hedzinoni ṱhanu, zwine hezwo zwi wanala fhedzi kha shango ḽa tshimuya. Nṋe na vhone ri kone u swikelela arali ri songo dzhena kha shango ḽa tshimuya. Zwino nga nḓila ye muthu a itiwa ngayo, muthu ndi muya o vhewa kha muvhili hoyo. Muvhili hononi u na zwipfi zwiṱanu u itela uri u kone u tshila fhanoni shangoni, u kone u vhonala fhanoni shangoni, u itela uri u kone u pfiwa fhanoni shangoni. Zwino nga u ralo ndi zwa ndeme vhukuma uri nṋe na vhone ri swike hune Ri fhire, ri fhiruludze nṱha hezwinoni zwithu zwipfi zwiṱanu, ri ye kha shango ḽa tshimuya. Zwino ri ye hani kha shango ḽa tshimuya? Nga u ṱanganedza Murena Yesu Kristo. Hezwi ri tshi ṱanganedza Murena Yesu Kristo, mbilu yashu, ndi ngazwo ndi hezwo zwine ya pfhi muthu wa ṱanzwiwa vha tshivhumbiwa tshiswa. Nṋe na vhone hezwi ro rembuluwa, ro ṱanzwiwa ra vha tshivhumbiwa tshiswa. Hezwi ro ṱanzwiwa ra vha tshivhumbiwa tshiswa, zwilala zwo fhela. Ndi nnyi o ṱanzwiwaho ane a vha tshivhumbiwa tshiswa? Vhone arali ndo rembuluwa ndi na tshivhadzi hafhanoni khofheni, namusi ndo no ṱanzwiwa ndi tshivhumbiwa tshiswa, ndi ḓo ḓi dzula ndi na tshivhadzi hafhanoni khofheni. Zwilala zwi vha zwi songo fhela kha ḽivhadzi, ḽivhadzi ḽi vha ḽi kha ḓi vha hone. Zwi amba zwori hu na muṅwe muthu ane a vhona uri hoyu muthu o ṱanzwiwa ndi tshivhumbiwa tshiswa zwino, ndi muthu muswa zwino. Ndi nnyi uyo muthu o ṱanzwiwaho? Ndi ene muthu wa vhukuma we Mudzimu vha musika vha tshi ḓifanyisa vhone vhaṋe. Ndi muya, ndi muya. Zwino ndi ngazwo nṋe na vhone, uri nṋe na vhone ri kone u swikelela hezwo zwo dzumbamaho zwi sa vhonali nga maṱo haya a ṋama, nga maṱo haya a vhonalaho. Zwi ṱoḓa uri nṋe na vhone ri rembuluwe, ri tshidziwe, ri ṱanganedze Murena Yesu Kristo. Ndi hafho hune ra konaho swikelela, dzi senses dza tshimuya. Hezwi nṋe na vhone ri tshi rembuluwa, ri tshi ṱanganedza Murena Yesu Kristo, hu activatiwa dzi senses dza tshimuya. Hezwi dzo activatiwa dzi senses dza tshimuya, ra kona vho u pfa nga nḓila ya tshimuya, ra kona vha u vhona nga nḓila ya tshimuya, ra kona vha u testa vho nga nḓila ya tshimuya, ra kona vho nukhedza vho nga nḓila ya tshimuya, ra kona vho kwama nga nḓila ya tshimuya. Ndi hezwiḽa zwe Murena Yesu Kristo a ri hu na muṅwe muthu o nkwamaho. Vhathu vha tshi khou kwanyeledza Murena Yesu Kristo, kha vha ḽi pfesese ḽene ḽine nda khou amba ḽone. Murena Yesu Kristo vha khou kwanyeledziwa nga vhathu vha vhukati ha gogo, ḽi khou vha kwanyeledza, ḽi khou nyaga ḽi khou vha kwama nga zwanḓa, ḽi khou vha kwama nga mivhili na mini zwoṱhe ngo to ralo. Murena Yesu Kristo a ri hu na muṅwe muthu o nkwamaho. Zwa ḓisa confusion na kha vhafunziwa vha Murena Yesu Kristo, nga nṱhani ha zwori Murena Yesu Kristo vha tshi khou kwanyiwa nga gogo, vha vha vhukati ha gogo. Vhafunziwa vha Murena Yesu Kristo vha ri nṋe ri zwi pfesese zwine wa khou amba. Master, we don't understand what you are saying, because you are in the middle of the crowd. The crowd is forcing itself towards you. They are squeezing you. They are touching you physically. But when you say that there is somebody who touched me, we don't understand you. We don't understand you. Ngani? Nga nṱhani ha zwori vha khou sedza statement tshe Murena Yesu Kristo vha tshi amba nga nḓila ya ṋama, nga muthu wa kha ṋama, vha thetshelesa nga nḓevhe dza muthu wa ṋama, vha humbula nga muhumbulo wa muthu wa ṋama, nga maluvhi hanoni ya ṋama. A zwi ngo khakhea u shumisa muthu wa ṋama na mini zwoṱhe ngo to ralo, mara ri tea u ḓivha zwori ri tea u fhirisa hetsho tshipiḓa, ri fhiruludze, ri shumise muthu wa nga ngomu. Ndi hezwiḽa zwine vhone vha zwi amba zwori ha ndi khou zwi pfa zwine vha khou amba zwori zwi pfalai zwi zwone, mara muya wanga u tendelani nazwo, muya wanga u tendelani nazwo. Vha songo ri wa zwi a konḓa nga maanḓesa badi u shumisa muthu wa nga ngomu, u shumisa mbilu, u shumisa uri vhone vha kone u pfa zwine zwa khou ambiwa uri ndi zwone na kana si zwone. A zwi konḓi no konḓa hezwo zwithu, zwo leluwa nga maanḓesa badi. Arali mbilu yavho i sa tendi, vhone vha zwi pfa zwori nṋe mbilu yanga i tendi, nṋe muya wanga u tendi, ndi a zwi funa mara hezwi zwine vha khou amba zwone, mara ndi khou pfa muya wanga u sa tendelani nazwo, ndi khou pfa mbilu yanga i sa tendelani nazwo. Ndi hezwo zwine then nṋe na vhone ra tea u guda u shumisa zwipfi zwa nga ngomu zwa muthu wa nga ngomu, u shumisa u kona u swikelela zwine muya mukhethwa vha khou ḓisa kha nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Ndi hafho hune ri ḓo kona u vha na vhutshilo, ri ḓo kona u vha na nzumbululo khulwanesa vhukuma, ri si kone u bumpha musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Kha vha ḓo humbula vhone hu tshi ḓa muthu kha vhutshilo havho kana u khou founela muthu kha vhutshilo havho, vhone u khou vha vhudza mafhungo. Vhone hayo mafhungo ane vha khou a thetshelesa, vha thetshelesa nga nḓevhe hedzinoni dza muthu wa ṋama, vha dovha vha thetshelesa na nga nḓevhe dza muthu wa nga ngomu. Kha vha ḓo mbudza zwori vhone vha nga tovha muthu ḓe vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. A huna muthu ane a nga vha roba lini, a huna muthu ane a nga take advantage kha vhutshilo havho vhone, ngauri arali muthu zwine a khou vha vhudza zwone zwi si zwone, vhone vha ḓo zwi pfha zwori hezwi zwithu a si zwone, ende vha dzhia ḽiga vha tshi khou tevhedza zwine vha khou pfha nga muthu wa nga ngomu, not zwine vha khou pfha nga muthu wa nnḓa lini. Ndi zwone vha ḓo thetshelesa nga muthu wa nnḓa, mara muthu wa nga ngomu u ḓo vha vhudza zwori no, izwi zwithu zwine a khou amba uyu muthu ndi zwone na kana si zwone. Vha ḓo kona u zwi pfha hezwi zwithu, vha dzhia ḽiga zwi tshi khou bva nga kha muthu wa nga ngomu, not nga kha muthu wa nnḓa lini. Vhunzhi hashu ri dzhia decision nga kha muthu wa nnḓa ngauri ri khou nyanga u takadza ṋama yashu, ri khou nyanga u takadza maṱo ashu. Hu na zwine ri tshi zwi lavhelesa nga maṱo ra wana zwi tshi takadza maṱo. Ndi hezwiḽa zwe hangei u rangani vho Adamu na vho Efa vhomakhulukuku washu vha ri u lavhelesa houḽa muri wa vhukati ha tsimu vha wana u tshi takadza maṱo. Ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa khou amba zwone. Vha wana u tshi takadza maṱo hezwi vha tshi u lavhelesa. Mara muyani vha balelwa u shumisa mbilu dzavho, u shumisa muya wavho u dzhadzha izwo zwithu, u shumisa zwe Mudzimu a vha equipa ngazwo nga ngomu havho, u haṱula izwo zwithu. Ndi hezwo zwe vha swika hune vha bva kha lufuno lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, havho vha na thambulo khulwanesa vhukuma ine nṋe na vhone ṋamusi ri zwipondwa nge vhomakhulukuku washu vha balelwa u swikelela. Zwino ndi ngazwo Murena Yesu Kristo wa vhukati ha gugu hafhaḽa vha ri hu na muṅwe muthu o nkwamaho, hu na muṅwe muthu o nkwamaho. Ngani? Nga nṱhani ha zwori vho vha tshi khou operate kha tshimuya, vha sa khou operate kha shango ḽa nakudze, kha nakudze vha ṋamani lini. Zwine zwa vhonala ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori zwo bva kha zwi sa vhonali. Hezwi zwine zwa vhonala zwo bva kha zwi sa vhonali. Ndi ngazwo nṋe na vhone ri tshi tea u ima ra dziba, ra sedza kha vho ṱaḓulu ṱaḓulu, ra ḓikhwipa, ra shaphena zwipfi zwa muthu wa nga ngomu nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, no elekanya kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, no ḓidzhenisa kha dzithabelo. Ndi a vha vhudza vhone vha ḓo vha muthu o dziaho, o dzibaho zwi tshi ḓa kha zwithu zwa Mudzimu, zwi tshi ḓa kha vhutshilo hune vha ḓo vha vha tshi khou vhutshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A vha nga ḓo swika hune vha dzhiwa vha dzhiwa for granted lini. A nga ḓo swika hune vha ḓi wana vho dzhena khakhathini nga nṱhani ha u shaya nḓivho lini. Vha humbule zwori zwine muthu a vha vhudza u ḓo vha vhudza nga nḓila dzoṱhe uri vhone vha tende uri ndi zwone. Mara vhunzhi ha zwithu tshiṅwe tshifhinga no vha zwone zwi vha zwi zwone, zwinga zwa vha zwone mara zwa vha zwi tshi vho tengedzedziwa uri vhone vha kone u zwi pfesesa. Zwino mara vhone arali vho shaphena zwipfi zwavho zwa muthu wa nga ngomu, vha kona u swika hune vha kona u zwi sensa, vha kona u zwi wanulusa zwithu, vha kona u zwi vhona uri hauwa hezwi a si zwone, ndi zwone mara ndi zwone u guma hafhanoni, hafu ya zwine zwa khou ambiwa ndi zwone, hafu yazwo a si zwone. Zwino ndi ngazwo zwi a konadzea musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha uri vha kone u swikelela hezwo. Zwino ndi ngazwo hafhanoni ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi khou ri a si muthu wa ṋama o ni dzumbululelwa hezwo, muthu wa ṋama o kona u dzumbululela. Ndi hezwiḽani zwe zwa rwa zwipfi zwa nakudzei zwa vhafunzi vha Murena Yesu Kristo. Yesu Kristo vha tshi khou amba zwori mini? Hu na muṅwe muthu o nkwamaho. Ngeno vhunzhi ha vhathu gogo ḽo vha kuvhanganela, gogo ḽi tshi khou sendela tsini navho ḽo vha kwama, gogo ḽi tshi khou vha kwanyeledza. Still vha ri hu na muthu o nkwamaho. A vha ngori hu na vhathu vho nkwamaho lini, hu na muthu o nkwamaho. Vha operathaho kha shango vha operathaho kha zwipfi zwa muthu wa ṋama, zwa vha ḓisela confusion hezwo zwithu, vha si kone u zwi pfesesa luambo holwo, vha si kone u zwi pfesesa. Vhone Murena Yesu Kristo vha tshi khou kwanyeledzwa nga gogo ḽingafha ngafha, vha amba zwori hu na muthu o nkwamaho. Zwi ḓa hani hezwinoni zwithu? A zwi pfale zwithu zwine vha khou amba zwone Murena Yesu Kristo. Na gogo vha ḽi vhone ḽi tshi khou vha kwanyeledza na? A vha ḽi vhoni na gogo. Vhone vha ri hu na muthu o nkwamaho. Arali vha tshi khou tou ri hu na vhathu vhane vha khou nkwama, zwi a pfala. A vho ngo khakha Murena Yesu Kristo. Ngani? O kwamaho Murena Yesu Kristo kha gogo ḽine ḽa khou kwanyeledza ndi muthihi fhedzi. Ndi muthihi fhedzi. Ndi uḽa mufumakadzi we a vha a tshi khou lwala vhulwadze ha ṅombe. Ndi hezwiḽa mufumakadzi a tshi ḓiṱukufhadza a ḓa a gwadama phanḓa Murena Yesu Kristo a ri ndi nṋe. A ṱalutshedza tshiṱori tshawe tshoṱhe. Ndi hezwi Murena Yesu Kristo vha tshi ri awa, tshimbila ṅwananga, lutendo lwau lwo tshidza. He vhone vha nga kwama muḓinḓa wa Mudzimu mani vhone. Vha nga vha tsini tsini na muḓinḓa wa Mudzimu mani vhone. Vha nga vha tsini tsini na muporofita wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mara still vha balelwa u ṱanganedza ḓembe ḽavho. Tshine tsha ṱoḓea khavho vhone ndi lutendo fhedzi lwa u kona u tou dzhia hezwo zwine vhone vha khou zwi ṱoḓa. Musi vha tshi khou ndavhelesa vha hanefho hune vha khou ndavhelesa vha hone. A zwi na ndavha zwori vhone vha khou pfa mini. A zwi na ndavha zwori vhone vha khou ṱangana na nyimelo ifhio. A zwi na ndavha zwori vhone vha khou ṱangana na vhulwadze vhufhio na vhufhio. A zwi na ndavha zwori vhone vha khou kundelwa kha sia ḽifhio na ḽifhio kha vhutshilo. Ndi tama u vha vhudza zwenezwi ndi tshi khou rera heḽinoni ipfi. Vhone vha ya kona u ṱanganedza dzinani ḽa Murena Yesu Kristo nga lutendo. Vha kona u ṱanganedza dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi tama u vha vhudza kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi zwa uri ndi lutendo, a si proximity. A si proximity kha muḓinḓa wa Mudzimu lini. A si u vha tsini tsini na muḓinḓa wa Mudzimu vha kona u mu kwama vha khaḓana naye lini. Ndi zwone na zwone zwi a thusa, mara muthu muṅwe na muṅwe zwi si na ndavha zwo ri u gai. Distance is not a barrier. Lutendo a luna distance. Vha tshi khou mbona vhone vho ndavhelesa vha hanefho hune vha vha hone. Ndi tshini tshine vha khou tshi ṱoḓa kha vhutshilo havho vhone? Ndi tshini tshine tsha khou vha tambudza kha vhutshilo havho vhone? Vha nga vha khamusi vha tshi khou ṱangana na dzi nyimelo dzi konḓaho, hu na zwithu zwine zwa khou tshimbila muvhilini wavho, hu na vhuṱungu hune vha khou vhu pfa muvhilini wavho, vha na nyimelo ine vha khou i pfa muvhilini wavho, vha na zwifhio na zwifhio zwine zwa khou itea kha vhutshilo havho, hu na masamba kha vhutshilo havho vhone. Ndi tama u vha vhudza dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, nyimelo hedzo kha dzi kwashekane zwino nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. A huna tshi sa konadzei. Arali vhone vha tshi khou operate vha connecta na nṋe, vha ima nga lutendo, vha tenda nga ngomu vhukati ha mbilu yavho, vha kona u nkwama vhone. Hu si mafhungo o tou kwanyeledza, hu si mafhungo o tou rauwa, ho tea vha vha tshi khou tou mbea zwanḓa, ho tea vha vha tshi khou ita. Ndi zwone zwi a thusa no vhea zwanḓa, ndi zwone zwi a thusa no vha proximity na muḓinḓa wa Mudzimu, ndi zwone, mara tshi fhirisaho itsho ndi lutendo. Ngauri u vha proximity u si na lutendo a huna tshine wa ḓo wana. U vhewa tshanḓa nga muḓinḓa wa Mudzimu u si na lutendo a huna tshine wa ḓo wana. Ndi lutendo fhedzi, ndi lwone holu lutendo kha Murena Yesu Kristo, holu lutendo kha zwe Murena Yesu Kristo a zwi bveledza, tshi zwi bveledzela matshilo ashu. Vhone vha tou ima nga lutendo fhedzi, ndi a vha vhudza vhone vha kona u swikelela ḓembe ḽavho. A zwi na ndavha zwori ndi zwifhio zwine vha khou zwi ṱoḓa kha vhutshilo havho, a zwi na ndavha. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori a si muthu wa ṋama o ni dzumbululelo hezwo. Zwi amba zwori muthu wa ṋama u na nzumbululo dzine vhathu vha khou tshila ngadzo fhasi ha murunzi wa ḓuvha ṋamusi. Zwino ndi tama u vha vhudza vhone, arali nzumbululo dzavho dzi limited to this body, to the physical man, to the flesh, blood and flesh, ndi a vha vhudza vhone vhutshilo hune vha vhutshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha hu vha hu limited nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ngauri muvhili u dependa kha zwine wa zwi pfa, muvhili u dependa kha zwine wa zwi vhona, muvhili u dependa fhedzi kha zwine wa kona u zwi swikelela. Mara ndi tama u vha vhudza zwori arali nzumbululo yavho vhone ya bva kha Khotsi ashu wa ṱaḓulu, ya bva kha Muya Mukhethwa, ya bva kha Murena Yesu Kristo, ndi tama u vha vhudza vhone vha ḓo tshila vha tshi khou ḓiphina vha fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A huna muthu na muthihi ane a ḓo vha xedza kha vhutshilo. Decision ifhio na ifhio ine vha ḓo i dzhia, vho beizai kha Khotsi avho wa ṱaḓulu, kha Muya Mukhethwa, kha muthu wa nga ngomu, a huna u ḓisola kha vhutshilo havho vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri to ḓigudisa hezwo zwithu, ri to ḓigudisa. Ndi ngazwo ndi tshi khou funza pfunzo inoni. Zwi farisa mini khonani yanga? Zwi farisa mini brother sister? Zwi farisa mini vhakhethwa? Zwi farisa mini u tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha u tshi khou languliwa nga zwipfi zwa ṋama na malofha, wa fhedzisela phelelo dzeni yazwo wo luza ḓembe ḽau? Zwi farisa mini? Ndi ngazwo ndi tama u vha vhudza kha anoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi zwa uri nzumbululo yone yone ya vhukuma ndi nzumbululo i bvaho ha Khotsi wa ṱaḓulu Yesu Kristo. Vha ri Yesu amba uri ni na mashudu Simoni ṅwana wa Yonasi, a si muthu wa ṋama o ni dzumbululelaho hezwo, ndi Khotsi anga wa ṱaḓulu. Ni na mashudu arali nzumbululo dzine na khou tshila ngadzo dzi nzumbululo dzi bvaho ha Khotsi wa ṱaḓulu, ni na mashudu. Zwi amba zwori arali nzumbululo dzine na khou tshila ngadzo dzi tshi bva kha muthu wa ṋama, a ni na mashudu na luthihi. A hu na u phumelela kha zwoṱhe zwine na vha ni tshi khou zwi bveledza. A hu na u phumelela kha zwoṱhe zwine na vha ni tshi khou zwi bveledza. Ndi tama u vha vhudza kha anoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi zwa uri kha ri sedze kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndo vha sumbedzisa fhanoni zwa uri ri kha tshipiḓa tshine ri vha ri tshi khou funzana ḽa uri how God gives revelation to man. Na Mudzimu vha ṋekedza hani nzumbululo muthu? Na muthu how man can receive revelation. Na muthu anga ṱanganedza hani nzumbululo? Ro sumbedzisa hafhanoni then ro amba nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwa uri that is a normal way. Ra amba tsha vhuvhili zwa uri God himself reveals through himself to man. Mudzimu vhone vhaṋe vha ḓi dzumbulula vhone vhaṋe, vha ḓi dzumbululwa kha muthu vhone vhaṋe. Ra sumbedzisa kha muṅwe muthu we a vhuya tshila tshifhingani tsha kale, ri tshi khou vhala kha Genesis chapter 6 verse 13, ane a vhona uri ndi Noahe. Mudzimu vhone vhaṋe vho ḓi dzumbulula, vha ḓisa nzumbululo vhone vhaṋe kha muthu, vha ḓisa nzumbululo kha Noahe vhone vhaṋe. Ra sumbedzisana hafhanoni ro vhala fhethu ho vhalaho vhukuma. Tshipiḓa tsha vhuraru tsho vha tsha uri God reveals to people through his angels. Mudzimu vha ḓisa nzumbululo kha vhathu nga kha vharuṅwa. Mudzimu vha ḓisa nzumbululo kha vhathu nga kha vharuṅwa. Zwino ndi ro sumbedzisana zwitshakatshaka zwinzhisa vhukuma kha tshipiḓa hetsho. Ra ḓa ra dzhena kha uri God reveals to people through himself and angels at the same time, uri Mudzimu vha ḓi dzumbulula kha vhathu nga kha vhone vhaṋe na nga kha vharuṅwa nga tshifhinga tshithihi. Ri kha ḓivha kha topic heinoni and ro vhala fhanoni kha Genesis chapter 18 and then ro guma ri kha mafhungo anea. Zwino ndi khou ḓo dovha nda vha vhalela yone, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Genesis chapter 18 ubva kha verse 1. Abrahamu misi tshiṱakani tsha Mamure o dzula muṋangoni wa nnḓu yawe, hu masiari tshivhangalala, a vhona Yehova a tshi ḓa ha ene. A vhona Yehova a tshi ḓa ha ene. A tshi u lavhelesa tshenuwa vhanna vhararu vho swika. A ri u vha vhona a takuwa henefho muṋangoni wa nnḓu, a yo vha ṱanganedza, a vha losha, a gwadama fhasi. Verse 3. A amba a ri, Muṋe wanga, arali wo ndavhelesa nga vhuthu, hone u songo fhira ha mulanda wau. Verse 4. Vha ḓo nikela maḓinyana a uri ni ṱambe milenzhe, ni kone u awela murunzini wa muri. Verse 5. Ndi ḓo ḓisa na kugaku kwa vhuswa, uri ni fhire no ranga u netulusa dzimbilu dzaṋu, hu vhe hone u ṱola mulanda waṋu. Vhone vha ri, ita zwe wa amba. Verse 6. Abrahamu a ṱavhanya a vhuyelela nḓuni ha Sara, a ri, ṱavhanya u dzhie vhukhopfu ha ndilo tharu, u nyonge, u gotshe zwinkwa. Verse 7. Ene a gidima a ya kholomoni, a nanga ṋamana thethe yavhuḓi, a i ṋea vhatukana, vha ṱavhanya vha i ṱhavha. Verse 8. A dzhia mukhaha wo gegaho na wa luvhisi, a u ḓisa na ṋama ya ṋamana iḽa, a zwi vhea phanḓa ha havho. Ene a ima henefho murunzini wa muri vha tshi khou ḽa. Verse 9. Vha mu vhudzisa vha ri, Sara musadzi wau u ngafhi? Ene a ri, u nga hafha nḓuni. Ndi verse 9 heyo. Ndi verse 9 ine ya ri, vha mu vhudzisa vha ri, Sara musadzi wau u ngafhi? Ene a ri, u nga hafha nḓuni. Verse 10. A ri ṅwakani nga tshenetshi tshifhinga, nga tshikhathi, nga tshenetshi ṅwakani nga tshenetshi tshikhathi ndi ḓo vhuya. Ndi muruṅwa wa Mudzimu hoyo. Kha vha ḓo pfa muruṅwa wa Mudzimu vha dalela vhone, a tshi khou to amba zwa uri ṅwakani nga tshenetshi tshifhinga, nga tshenetshi tshikhathi ndi ḓo vhuya. Kha vha ḓo pfa vhone. Zwi amba mini hezwo zwithu? Arali muruṅwa wa Mudzimu o ḓa vha dalela vhone, amba navho a ri ṅwakani nga tshenetshi tshifhinga ndi ḓo vhuya, zwi kha amba uri mini zwenezwo? Zwi amba zwa uri ṅwakani nga tshikhathi tshenetshi vhone vha ḓovha vha tshi kha ḓi tshila. Vha to tshila vha sina na nyofho, vha sina na mini. Vha to zwi ḓivha zwavhuḓi zwo ri ḽiṱaḓulu ḽo amba zwo ri muruṅwa wa ṱaḓulu u khou ḓo vhuya nga tshikhathi tshenetshi. Zwi amba zwo ri ndi ḓo vha ndi tshi kha ḓi tshila nga tshi tshikhathi. A ri ṅwakani nga tshenetshi tshikhathi ndi ḓo vhuya, ndi ḓo wana Sara musadzi wau e na ṅwana wa mutukana. Sara a zwi pfa e murahu hawe muṋangoni wa nnḓu. Verse 11. Abrahamu o vha o no kalaha, Sara o no kegula, vho no vha vha maḓuvha. Sara a si tshena zwa vhasadzi. Verse 12. Sara a ḓisetshela a ri, ndo no kegula ndo ralo, ndi nga vha hani na nyemulo na muṋe wanga o no kalaha o ralo? Yehova a amba na Abrahamu a ri, Sara u setshelani? A ri, ndi nga beba hani ndo no kegula? Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwo ri mini? Yehova a amba na Abrahamu a ri, Sara u setshelani? A ri, ndi nga beba hani ndo no kegula? Zwi amba zwo ri vhukati ha vhaḽa vhanna vhararu hu na Yehova. Ndi zwine nṋe na vhone ra khou tea u zwi dzhiela nṱha zwenezwo. Vhukati ha vhaḽa vhanna vhararu hu na Yehova. Zwi amba mini? Zwi amba zwa uri hu na vhanna vhavhili vhane vha vha vharuṅwa. Ha vha na muthihi ane a vha Yehova vhukati ha vhaḽa vhanna vhararu. Ndi khou tama vha tshi ḽi fara zwenezwo. Hafha ri khou amba nga mini? God reveals to people through himself and angels at the same time. Mudzimu vhone vhaṋe vha kona u ḓidzumbulula vhone vhaṋe nga kha vhone vhaṋe na nga kha vharuṅwa. Vha kona u ḓisa nzumbululo kha vhathu vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha nga kha vhone vhaṋe na nga kha vharuṅwa nga tshifhinga tshithihi. Ndi zwine ra khou ṱangana nazwo hafhanoni. Zwino ri khou wana uri vhane vha khou amba hafhanoni ndi Mudzimu vhone vhaṋe, ngauri ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori mini? Yehova a amba na Abrahamu a ri, Sara u setshelani? A ri, ndi nga beba hani ndo no kegula? Ndi Mudzimu vhane vha khou amba, a si muruṅwa ane a khou amba hafha ane vhana vha Abrahamu li. A si vharuṅwa vhane vha khou amba hafha vhane vha vhana vha Abrahamu li. Ndi Mudzimu ane a khou amba ane a vhana vha Abrahamu. Kha vhaḽa vhanna vhararu hu na muruṅwa, hu na Mudzimu, ha vha na muruṅwa, ha vha na muruṅwa. Ane a khou amba hafha, ri khou pfa ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi khou amba zwa uri Yehova a amba na Abrahamu a ri. Yehova a amba na Abrahamu. Ndi Yehova ane a khou amba na Abrahamu. Kha ane vhaḽa vhanna vhararu, ri humbule zwa uri vha Abrahamu zwe vha ita zwone, ho ṱhavhiwa ṋamana thethe, ha bikiwa na kuswa, a si zwiḽa zwoṱhe zwa ḓisiwa, na mafhi a luvhisi na mafhi o khethaho zwa ḓisiwa, na ṋama yoṱhe ḽane zwa ḓisiwa khavho havhanoni vhanna vhararu. Musi Abrahamu ono vha ṋekedza zwiḽiwa hezwo, ono vhea hanefhaḽa a vha ṋekedza, Abrahamu a ima henefho. Ndi hezwi hai wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhaḽa vhanna vhararu. A tshi khou ḓi amba, a tshi khou ḽa zwiḽiwa hafhaḽani. Mudzimu u khou ḽa zwiḽiwa zwe zwa bikiwa nga muthu ane a khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, na vharuṅwa vha khou ḽa zwiḽiwa zwe zwa bikiwa nga vhathu vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vha khou ḽa hezwo zwiḽiwa. Vha Abrahamu vho ima hanefho, a vho ngo ṱuwa lune vha ṱutshela. Hai, vho ima hanefho vha khou thetshelesa zwine havho vhanna vha khou amba zwone, vha khou thetshelesa zwine havho vhanna vha khou lingedza zwi sumbedzisa na mini zwiṱungu no vhona zwoṱhe zwine havho vhanna vha khou zwi bveledzisa. Havhaḽa vhanna vha tshi khou ḓilela zwiḽiwa, vhone khotsi ashu wa ṱaḓulu na khotsi ashu wa ṱaḓulu na vharuṅwa vhavhili vha khou ḽa zwiḽiwa, vha khou ḓiphina, vha khou ḓikanda nga mukhaha wa luvhisi na mukhaha wo khethaho na ṋama ya ṋama na thethe na munyongo, vha khou ḓikanda ngazwo. Vho Abrahamu vho ima, vho lavhelesa, vho thetshelesa. Verse 13, Yehova a amba na Abrahamu a ri, Sara musadzi wau a ri Yehova a amba na Abrahamu a ri, Sara u setshelani? A ri, ndi nga beba hani ndo no kegula? Verse 14, na hu nga vha na zwine Yehova a si zwi kone. Ndi Yehova vhane vha khou amba. Na hu nga vha na zwine Yehova vha si zwi kone na? Zwino ndi khou vhudzisa vhone, na hu nga vha na zwine Yehova vha si zwi kone na kha vhutshilo havho vhone? Heyo thaidzo ine vha ri vhone ndi thaidzo, hezwo zwine vhone vha si lale ngazwo vha tshi khou ḽa mbilu usiku na masiari, vha ri auwa, ndi khou tambula nga hezwinoni zwithu, ndi khou tama Mudzimu uri Mudzimu vha nnyitele hezwinoni, mara a thi khou wana thandululo malugana nazwo. Vhukati ha mbilu yanga ndi na tshililo, ndi khou tama Mudzimu vha tshi nnyitele hezwinoni zwithu. Ndi tama vha vhudza zwori vhone vha songo nyama, vhone vha songo swika hune vha nyama, vha songo litshedza, vha songo nyama na luthihi. Mbudziso ndi heinoni, Mudzimu vhone vhaṋe vha tshi khou tou amba na vha Abrahamu, Mudzimu vha tshi khou ḽa ṋama ya ṋama na thethe, mukhaha wa luvhisi na mukhaha wo khethaho na munyongo, zwe vha nyongelwa nga nnyi, zwe vha itelwa muṱani hononi wa Abrahamu nga mufumakadzi wa Abrahamu na vha Abrahamu then na vhaṱhannga. Ndi tama vha vhudza zwa uri Mudzimu vha khou amba hafhanoni masere a ḓuvha ḽa ṋamusi kha verse 14 ya Genesis chapter 18, na hu nga vha na zwine Yehova si zwi kone. Mudzimu vha khou amba na vhone, ndi tshini tshine vha khou tshi ṱoḓa kha vhutshilo havho vhone? Ndi u phasa nga distinction. Zwenezwi ri kha nyimelo ya COVID-19, zwi a konadzea uri vhone vha phase nga distinction. Ndi mushumo na une wa badela, zwi a konadzea uri vha wane mushumo u badelaho nga nḓila khulwanesa vhukuma, nga nḓila ine a vhathu no vhuya vha bva vho wana mushumo nga u sa hoyo vhutshiloni havho hoṱhe. Ndi u gonyiselwa muholo mushumoni na, zwi a konadzea uri muholo wavho u gonyisiwe mushumoni, u fhire even u double kana u triple nga nḓila ine vhone vha nga kona u zwi elekanya, na nga nḓila i fhiraho na zwine vhone vho humbela zwone. Because our God is able to do abundantly above all what we think and ask, according to the power that works within us. This is the God whom we serve. It's the God who is talking here. It's the God who is talking to us this afternoon. Verse 14, na hu nga vha na zwine Yehova si zwi kone na? Is there anything impossible with this God whom we serve? Is there anything impossible with this God whom we serve? Ndi tama vha vhudza, ndi tama vha challenge kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, na hu nga vha na zwine Mudzimu vha si zwi kone na? Ndi tshini tshine vhone vha khou tshi ṱoḓa vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha? Ndi tshini tshine vhone vha khou ṱoḓa Mudzimu a tshi vha vhofholola kha mbofho na? Dzi nga vha mbofho dza masamba kha vhutshilo havho, dzi nga vha mbofho dza lushaka kha vhutshilo havho, hu si na vhathu vhane vha khou bvelela kha lushaka lwa havho vhone, hu si na vhathu vhane vha khou maliwa kha lushaka lwa havho vhone, hu si na vhathu vhane vha kona u swikelela vhuimo vhukene kha lushaka lwa havho vhone, hu si na vhathu vhane vha khou rembuluwa vha shumela Mudzimu kha lushaka lwa havho vhone. Ndi tama u vha vhudza kha hanoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi zwa uri Zwi a konadzea kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a huna tshi sa konadzei. Kha vha khotsi ashu wa ṱaḓulu zwoṱhe zwi a konadzea, a huna tshi sa konadzei kha khotsi ashu wa ṱaḓulu. Ndi thoma vha ṋekedza khaedu zwa uri kha vha ime vha farelele kha vhanoni Mudzimu vhane ra vha shumela. Kha vha ime vha farelele vha songo tenda u litshedza, a huna tshi sa konadzei kha vhanoni Mudzimu vhane ra khou vha shumela. Haleluya. Ndi tama vha itela khaedu kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Tshine tsha ṱoḓea ndi u ḓikhwipa nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Tshine tsha ṱoḓea ndi u thetshelesa milaedzwa ine ya nga sa heinoni. Tshine tsha ṱoḓea ndi u vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Tshine tsha ṱoḓea ndi u ima vha elekanya ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu masiari na vhusiku. Tshine tsha ṱoḓea ndi tshanduko muyani wavho vhone. Naho ngelekanyo dzavho dzi tshi nga dzi khou hanedzana nazwo, ndi tama u vha vhudza kha vha ḓikhwipe nga ngomu vhukati ha mbilu yavho vhone. Ndi tama u vha vhudza zwa uri havha Mudzimu musi kha ḽiṱaḓulu na ḽifhasi a vha balelwi nga tshithu. Is there anything impossible with God? Is there anything impossible with this God whom we serve? This God whom we serve, his power is above every power. A huna tshine Mudzimu vha si tshikone. A huna tshine Mudzimu vha si tshikone. Verse 14 of Genesis chapter 18. Na huna tshine na hungavha na zwine Yehova vha si zwikone. Na hungavha na zwine Yehova vha si zwikone na vhutshiloni havho vhone. Na hungavha na zwine Murena Yesu Kristo vha si zwikone na vhutshiloni havho vhone. Ndi ri hezwo zwine vhone vhono ḓi ḓivhudza ngumo vhukati ha mbilu yavho zwa uri this is impossible with God. It should be possible in the name of Jesus. That which you concluded in your heart that God cannot do it in your life, that God cannot heal you from that sickness, that God cannot give you that breakthrough. I want to tell you this afternoon that there is nothing impossible with this God whom we serve, the creator of heaven and earth. Ndi a vha rabelela kha noni masera ḓuvha ḽa ṋamusi. Hezwo zwe vhone vha zwi conclude vhukati ha mbilu yavho, vha ri hezwinoni zwi nga si tsha konadzea, vha ri hezwinoni a zwi tsha konadzea kha vhutshilo hanga. Ndi tama vha vhudza vhone, ndi ri kha zwi konadzee dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri kha zwi konadzee nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta kha vhutshilo havho. Hanefho hune vha khou mpfa vha hone, hanefho hune vha khou ndavhelesa vha hone, ndi ri nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, hoyo muya wa sa tenda ndi a u kwashekanya nga dzina ḽa Yesu Kristo. Hoyo muya wa swiswi ndi a u kwashekanya nga dzina ḽa Yesu Kristo. Kha zwi konadzee nga dzina ḽa Yesu Kristo. Haya maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vha kwame. Haya maanḓa e a kwamai vho Abrahamu vho no kalaha, vho Sara vho no kegula, vha si tsha dzhena na nḓuni, vha si tsha ita zwine zwa tea u itwa nga munna na mufumakadzi. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu Mudzimu vho ri amba navho zwa konadzea dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Kha zwi konadzee kha vhutshilo havho vhone. Ndi ri kha zwi konadzee dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Kha zwi konadzee kha vhutshilo havho dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi khou vhala heinoni verse, Genesis chapter 18 verse 14. Na hu nga vha na zwine Yehova vha si zwi kone na? Na hu nga vha na zwine Yehova vha si zwi kone na? Ndi Mudzimu vha khou amba na vho Abrahamu na vho Sara. Havha Mudzimu vhe vha amba na vho Abrahamu na vho Sara vha khou amba na vhone masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Havha Mudzimu vhe vha amba na vho Abrahamu na vho Sara vha khou amba na vhone kha hanoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi tama u vha vhudza zwori havha Mudzimu ndi Mudzimu vhane a huna tshi sa konadzei khavho. Ndi ri zwoṱhe hezwo zwine vhone give up kha vhutshilo, zwoṱhe hezwo zwine vhone vha khou vhona zwi tonga zwi tsha konadzea, vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Ndi ri ro beisa kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu hafhanoni kha Genesis chapter 18 verse 14. Na hu nga vha na zwine Mudzimu vha si zwi kone na? A huna. Ndi a vha vhudza ndi ri a huna. Arali vho Sarai vha si tshena dzangalelo, vha si tshena dzangalelo na munna wavho, Yehova vha ri u amba vho Sara ndi izwi vha tshi vho thoma vha na dzangalelo na munna wavho. Vho Sara vha dzhena nḓuni na ngoho thumbu ya fara, a bebiwa ṅwana, a bebiwa Isaka. Ndi tama u vha vhudza zwa uri ḓembe ḽavho kha ḽi bebiwe masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. A zwina ndavha zwa uri Sathane o vha ima phanḓa nga nḓila ḓe. Ndi ri nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, ro beisa kha scripture hetshinoni, ḓembe ḽavho kha ḽi bebiwe dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi u phasa tshikoloni, ndi u shaya dzangalelo ḽa mushumo wa tshikolo nga nṱhani ha COVID-19. Ndi ri ḓembe ḽavho i kha ḽi bebiwe masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo. Na hu nga vha na tshine Mudzimu a si tshi kone na? Na hu nga vha na tshine Mudzimu a nga balelwa na kha vhutshilo havho vhone? Ndi tama u vha vhudza kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi ri ḓembe ḽavho kha ḽi manifeste dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Kha ri ise phanḓa. Na hu nga vha na zwine Yehova a si zwi kone na? A si zwi kone. Ndi ḓo vhuya nga tshenetsho tshifhinga tshe nda amba tsha ṅwakani, huno Sarai u ḓo vha e na ṅwana wa mutukana. Ndi ḓo vhuya nga tshenetsho tshifhinga tshe nda amba tsha ṅwakani, huno Sarai u ḓo vha na ṅwana wa mutukana. Naho Sara o sea, naho Sara mbiluni yawe uri zwi nga dovha zwa konadzea hani, vhaṋe vhanga i vho no kalaha, vhaṋe vhanga vha tsha kona tshithu, vhaṋe vhanga i a vha tshina dzangalelo nazwo, na nṋe ndo rali ndo no kegula, a thi tshena dzangalelo, a thi tsha kona u swikelela vho zwa vhaṅwe vhafumakadzi. Ndi tama u vha vhudza zwa uri zwo konadzea kha muṱa hoyu Mudzimu na musi zwo ralo, ngauri Mudzimu vha khou nyanga u bveledza ḓembe ḽavho kha vhutshilo havho vhone. A vha nga ḓo tenda u humela murahu. Mudzimu a vha nga tendi u humela murahu. Ndi ngazwo vhone hezwi zwithu zwi tshi khou vha ḽa vha sa lali vhusiku na masiari. Ndi ngazwo hezwinoni zwithu zwi tshi dzulela u ḓa na kha ngelekanyo dzavho, tshiṅwe tshifhinga vha tshi karuwa vhukati ha vhusiku zwa ḓa vha elekanye nga hazwo. Ngani? Mudzimu vha khou nyanga u bveledza ḓembe heḽi kha vhutshilo havho vhone. Kha vha ime vha farelele, vha tende kha vhanoni Murena Yesu Kristo. Kha vha ime vha farelele, vha tende kha vhanoni Mudzimu, ha vhanoni Yehova, vhe vha ḓai vha ḓa na vharuṅwa vhavhili vha ima phanḓa vha Abrahamu, vha dalela vha Abrahamu, vha khou vha dalela ṋamusi nga kha mulaedza wonoli. Havha Mudzimu vha khou vha dalela kha ḓuvha ḽa ṋamusi nga kha mulaedza wonoli. Ndi tama u vha vhudza vhone zwa uri a huna tshine Mudzimu vha si tshi kone, tshiṅwe na tshiṅwe tshi a konadzea dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi tshine tshine vha khou ṱoḓa na? Ndi mbingano na? Ndi mbingano ine vha khou i ṱoḓa na? Zwi a konadzea. Ndi muṱana une vha khou ṱoḓa, zwi a konadzea. Ndi u phasa tshikoloni na zwine vha khou zwi ṱoḓa, zwi a konadzea. Ndi u graduate na zwine vha khou zwi ṱoḓa, zwi a konadzea. Ndi mini tshine vhone vha khou tshi ṱoḓa kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi? Hetsho tshine a tshi vhaladzi, hetsho tshine ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa vhutshilo havho vhone vha tshi elekanya vha pfa vha songo dzudzanyea, musi hetsho tshithu Mudzimu vha songo tshi manifesta kha vhutshilo havho. Havha Mudzimu i ndi ngazwo vha tshi pfa vha tshi dzula vha tshi khou ḽa mbilu, vha tshi pfa i vha tshi dzula i zwa vhukuma i vha tshi elekanya nga hetsho tshithu na mini zwi ṱongo ralo. Ndi nga nṱhani ha zwori Mudzimu a vha nga ḓo vha litsha vhone u vhuya u swika heḽo ḓembe ḽi tshi manifeste kha vhutshilo havho vhone. Ndi nga zwi sa bvi na kha ngelekanyo dzavho. Vha ḓo lingedza u ḓihangwisa, vha lingedza u ita zwifhio na zwifhio, a zwi tondo u bva. Ndi a vha vhudza vhone zwa uri masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, kha vha ṱanganedze ḓembe ḽavho nga dzina ḽa Yesu Kristo. Kha vha ṱanganedze ḓembe ḽavho nga dzina ḽa Yesu Kristo. Zwi nga vha zwi zwine zwi khou vhavha, zwi khou vha ḽa nga ngomu kha vhutshilo havho vhone, zwine khamusi ndi zwiṅwevho zwe vha zwi ita kha vhutshilo vha tshi khou tshila, mara zwino vha khou pfa tshi tshilonda vhutshiloni havho vhone. Ndi ri kha vha ṱanganedze mbofholowo yavho nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Havha Mudzimu i a huna tshine vha si tshi kone, a huna tshine vha si tshi kone. Na hu nga vha na zwine Yehova a si zwi kone. Ndi ḓo vhuya nga tshenetshi tshifhinga tshe nda amba tsha ṅwakani, huno Sarai u ḓo vha e na ṅwana wa mutukana. Verse 15. Sara a landula a ri, a tho ngo sea, a ralo nga u ofha. Ene a ri, u songo hanedza, wo sea. Ndi Mudzimu vhane vha khou amba vha ri, Sara u songo hanedza, wo sea. Verse 16. Vhanna avho vhararu, ri humbule zwo ri hafha ri khou pfa kha vhanna vhaḽa vhararu Mudzimu vha vhone vhane vha khou amba. Zwi amba zwori kha vhanna havho vhararu hu na vhavhili vhanna vhane vha vha vharuṅwa vha Mudzimu, ha vha na muthihi ane a vha Mudzimu. Ndi ngazwo ri kha topic ya uri God reveals to people through himself and angels at the same time. Hune Mudzimu vha ḓivhonadza vhone vhaṋe na vharuṅwa nga tshifhinga tshithihi. Heḽo ḓembe a ḽi weli fhasi, heḽo ḓembe a ḽi feili. A khou pfala mafhungo ayo na? Hafho hune Mudzimu vha ḓivhonadza vhone vhaṋe na vharuṅwa nga tshifhinga tshithihi, heḽo ḓembe a ḽi weli fhasi, vha tenda kana vha tendi, heḽo ḓembe ḽi a konadzea. Ndi ri masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi Mudzimu kha vha ḓivhonadze na vharuṅwa vhavho kha vhutshilo havho vhone. Ndi ri masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo kha vha ṱanganedze tshilidzi tshine tsha ritha khulunoni ya khotsi ashu, ha vha khotsi ashu vha tse na mmbi yavho ya vharuṅwa vha ḓivhonadze kha vhutshilo havho vhone. Heḽo ḓembe ḽine vha khou ḽi ṱoḓa ḽi manifeste dzinani ḽa Yesu Kristo. Verse 16, vhanna avho vhararu vha takuwa vha livha Sodomo. Vhanna avho vhararu vha takuwa vha livha gai? Sodomo. Abrahamu a tshimbila navho a tshi vha fhelekedza. Abrahamu o bva nḓuni a tshimbila na vhanna avho vhararu a tshi khou vha fhelekedza avho vhanna vhararu. Kha vha ḓo pfa vhone vhaeni vho ḓa muḓini wavho vha vha fhelekedza na. Vha si hango fhelekedza vhaeni, ngauri hu na vha vhararu vha fhelekedza vharuṅwa vha Mudzimu, vha fhelekedza na Mudzimu vha sa zwi ḓivhi. Zwino ndi ngazwo ndi tshi vha vhudza zwori vhutshiloni havho vhoṱhe vhone kha vha tshile vhutshilo havho hoṱhe fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha vha tshi fhulufhedzea phanḓa ha khotsi avho wa ṱaḓulu. Kha vha tshile vhutshilo havho hoṱhe fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha vha tshile zwa vhukumakuma vho ḓala lufuno, vho ḓala u fhulufhedzea musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwone zwine khotsi vha zwi ṱoḓa hezwo. Ngani? Hu itela zwa uri nṋe na vhone ri si swike hune ra bumpha ḓembe ḽashu. Kha ri fhulufhedzee musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vhanna vho vhararu vha takuwa, vho rulai, vho no furai, vho no porofita mani vhone. Hao vhanna vho rula, hezwi vha kati na u ḽa vha vha tshi khou porofita, vha tshi khou amba, vha tshi khou declare zwine zwa ḓo itea. Zwino ndi ngazwo nṋe kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou declare ḓembe dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri vhulwadze hovho hune ha khou vha vhaisa masiari na vhusiku, hune ho kunda dziṅanga, ho kunda madokotela, ho kunda ngafhi na ngafhi, ndi ri kha vha vhofholowe masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri kha vha vhofholowe nga tshinoni tshifhinga nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri kha vha vhofholowe. A zwi na ndavha zwori ndi tshithu tshine vha khou tshi ṱoḓa, a zwi na ndavha zwori ndi zwifhio zwine vha khou zwi ṱhoga kha vhutshilo havho vhone. Ndi ri kha vha vhofholowe dzinani ḽa Yesu Kristo. Hezwo zwine vha khou zwi ṱoḓa kha vha zwi ṱanganedze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vhanna vha vhararu vha takuwa, vhanna vha vhararu vha takuwa vha livha Sodoma. Abrahamu a tshimbila navho a tshi vha fhelekedza. Vhone hu avha na zwinzhi zwine wa zwi wana nga u fhelekedza. Hu vha na zwinzhi, hu vha na phaṱhutshedzo nnzhisa vhukuma dzine wa dzi ṱanganedza nga u fhelekedza. A si u ṱanganedza fhedzi zwa fhelela hanefho. Ndi zwone u tea u ṱanganedza, u vha bikele, vha ḽe, vha ṱambe, zwi vhe zwavhuḓi vhukuma. Na iwe wo ḓi tou ima hanefho navho, u sa vha ṱutshele vha sale vha tshi khou borea. U ime navho hanefho vha tshi khou amba na iwe. Ndi hafho hune vha ḓo vha vha tshi khou porofita, vha ḓo vha vha tshi khou ḓisa zwoṱhe, ngauri vha ḓivha zwililo zwau, vha ḓivha dzithabelo dze wa dzi rabela, vha ḓivha zwoṱhe zwililo zwine a zwi uladzi masiari na vhusiku, zwine vha vha tshi khou ḓisa phindulo kha vhutshilo hau. Abrahamu a tshimbila navho a tshi vha fheletshedza. Verse 17, Yehova a amba a ri, Abrahamu ndi nga mu dzumbela hani zwine nda yo zwi ita? Kha vha ḓo pfa mani vhone. Hallelujah. Kha vha ḓo pfa nzumbululo iṅwe kei. Abrahamu ndi nga mu dzumbela hani? Yehova, ndi Yehova vhane vha khou amba hafhanoni. Kha ane vha ḽa vhanna vhararu hu na muthihi ane a vha Yehova, ane a vha Mudzimu. Hu na vhanna vhavhili vhane vha vharuṅwa, ha vha na muthihi ane a vha Yehova, ane a vha Murena. Ha sokou dalela muthu muṅwe na muṅwe hoyo, zwi bva kha uri vhone vha tshila hani fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ha sokou ya hoṱhe hoṱhe, u tou rumela, mara zwi bva kha nṋe na vhone zwa uri ri tshilisa hani musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A khou pfala mafhungo aya na? Ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓesa badi kutshilele kwavho vhone, matshilele ashu nṋe na vhone, hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri songo zwi dzhiela fhasi, ri songo neta u fhulufhedzea hashu phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Kha ri ise phanḓa, ri si nete nga u ita zwivhuya, ngauri ḽiṅwe ḽa maḓuvha malamba azwo a ḓo vhonala kha matshilo ashu. Verse 17 ri khou pfa uri Yehova a amba a ri, ndi Mudzimu vhane vha khou amba fha. Mudzimu ndi Mudzimu vhane vha amba tshiṅwe na tshiṅwe. Mudzimu a vha sokou tou nakudzea lini vha tshi amba. Vha khou tshi amba na nnyi? Na vhone vhaṋe. Kha vha ḓo pfa vhone vha vhuya vha dzula fhasi vha amba na vhone vhaṋe. Vha dzula fhasi na vhone vha amba na vhone vhaṋe. Hafha Mudzimu vha khou amba na vhone vhaṋe vha ri, Yehova a amba a ri. Ri khou livhuwa Mudzimu ngauri zwe Mudzimu vha vha tshi khou amba, vha tshi khou amba na vhone vhaṋe, zwo rekhodiwa ṋamusi ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwiṅwe na zwiṅwe zwine vhone vha zwi amba, vha humbule zwori tshiṅwe tshifhinga ezwi vha tshi khou zwi amba, vha khou zwi amba vha tshi zwi amba nga mulomo zwi tshi bvela nnḓa, vha khou zwi amba zwi mbiluni yavho, zwi a rekhodiwa. Ndi ri tshiṅwe na tshiṅwe tshine vhone vha tshi amba, vha khou tshi amba nga mbilu, vha khou tshi amba nga mulomo, zwi a rekhodiwa. Zwi a rekhodiwa. Ndi ngazwo ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori zwoṱhe zwine ra zwi amba ndi zwi ḓo ri sengisa matshelo. Hezwi zwoṱhe zwine ra zwi amba, u fana u hanya zwivhuswa nga lulimi lwashu, u fana u hanya zwivhuswa nga lulimi lwashu. Zwino ndi zwifhio zwine vhone vha zwi amba? Ngauri zwoṱhe zwine ra zwi amba zwi a rekhodiwa. Zwe Mudzimu vha zwi amba zwo rekhodiwa, khezwi ri khou zwi vhala ṋamusi uri hu vhe na pfunzo kha nṋe na vhone. Zwine ra zwi amba ndi zwone zwine zwa ḓo ri sengisa, zwi rekhodiwa. Hu ḓo vulwa bugu ya vhutshilo, vhane a vha nga ḓo wanala vho ṅwaliwa madzina avho kha bugu ya vhutshilo, ahuwa vha khou posiwa lufuni. Zwine ra ḓo sengiselwa zwone ndi zwa uri ndi zwifhio zwe ra zwi amba. Zwino ipfi ḽa ṱaḓulu ṱaḓulu hafha ḽi vha ḽi tshi khou amba zwori mini? Yehova a amba a ri, Abrahamu ndi nga mu dzumbela zwine nda yo zwi ita. Vha ḓo zwi vhona ipfi ḽa Mudzimu hafha ḽi na tshigagarukela. Abrahamu ndi nga mu dzumbela zwine nda khou zwi ita. Kha vha ḓo pfa vhone vha vho wana na zwiṅwe dziṅwe dzinzumbululo dzine has nothing to do with you. Dzinzumbululo, nzumbululo dzo thoma ndi dzine have something to do with you. Ndi dzine dza vha dzi khou ḓela matshilo avho vhone, vhutshilo havho vhone. Hedzo dzi thabelo dze vhone vha dzi rabela, hezwo zwoṱhe zwe vhone vha vha unori vha khou swela zwone, vha khou swela zwone uri then vha zwi swikelele, kana vha khou swela zwone uri Mudzimu vha zwi bveledze kha vhutshilo havho vhone. Tsha u ranga musi Mudzimu vha tshi ḓa vha tshi vhonala kha vhutshilo havho vhone, Mudzimu na vharuṅwa, tsha u ranga ndi uri Mudzimu vha bveledze, vha tandulule dzi problem hedzo, vha bveledze heḽo ḓembe ḽine vhone vha khou ṱoḓa, vha bveledze breakthrough heyi ine vha khou ṱoḓa. Tsha vhuvhili, musi vho no fhedza u diḽana na muṱa wavho vhone, Mudzimu vha dzhena nḓilani vha fhirela phanḓa. Mudzimu ndi Mudzimu ane vha shuma vha tshi khou fhirela phanḓa, vha khou diḽana na zwiṅwe, ende vha tshi khou diḽana na zwiṅwe uri vhone vha zwi ḓivhe zwori Mudzimu vha khou ya gai, zwi bva kha uri vhone vha khou vha fhelekedzana vha Mudzimu, zwi bva kha uri vhone vha tama u dzula vha na Mudzimu u swika lini. Vho ḓa muḓini wavho ndi zwone, mara vhone vha vha fhelekedzana vha bva navho, vha fhedza tshifhinga navho. Ngori hafha Mudzimu vha khou zwi amba musi vha tshi khou ḽa lini, a vha khou zwi amba musi vha muḓini wa Abrahamu lini. Musi vha muḓini wa Abrahamu vho dzumbulula zwe vha dzumbulula zwone zwine has concern the family of Abraham, mara zwine zwi khou concerna shango, zwi khou concerna ḽifhasi, zwi bva kha uri vhone vha khou dia maila u swika gai kha u swela u vha na Mudzimu, kha u swela u fhelekedza Mudzimu, kha u swela u fhedza tshifhinga vha na Mudzimu vhone, kha u fhedza uri vhone vha ḓi dzula vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu naho vha sa ambi tshithu, mara vha vha vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu vha vhuya vha amba uri ndi zwifhio zwine vha ḓo amba zwone. Abrahamu ndi nga mudzumbela hani zwine nda yo zwi ita? Avha muthu ndi nga vha dzumbela hani zwine nda khou zwi bveledza? Yes, has nothing to do with this person. I have already delivered the family. I have already said what pertaining to the family, what pertaining to his life or to her life. But this is what I'm going to do. Has nothing to do with this family. But because of his loyalty, because of his faithfulness, how can I hide this from him? How can I hide this from him? Kha vha ḓo pfa Mudzimu vha tshi to amba ngo to ralo, ndi nga mudzumbela hani zwine nda khou yo zwi ita? Mudzimu vha kombetshedzea nga u vhona u fhulufhedzea hashu. Mudzimu vha kombetshedzea nga u vhona loyalty hashu. Mudzimu vha kombetshedzea nga u vhona righteousness yashu. Mudzimu vha kombetshedzea nga u vhona u fhedza hashu tshifhinga ri kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vha kombetshedzea havha Mudzimu uri vha ri dzumbululele zwine nṋe na vhone ri wana zwo dzumbama maṱoni ashu, ri wana ri sa koni u zwi swikelela musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Mudzimu a khou amba hafha vha ri Abrahamu ndi nga mudzumbela hani zwine nda yo zwi ita? Kha vha ḓo pfa mani vhone. Kha vha ḓo humbula Mudzimu vha tshi khou amba malugana na vhone. Vha khou amba na nnyi? Vha khou amba na vhone vhaṋe. Vha tshi khou amba malugana na vhutshilo havho vhone uri ndi nga mudzumbela hani uyu muthu. Vhaṅwe vha gai, vhaṅwe vha dzi gigini, vhaṅwe vha khou tamba, vhaṅwe vha gai gai na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha mitamboni ifhio na ifhio, mara ho o to nanga u vha na nṋe. Ndi nga mudzumbela hani? Ndi nga mudzumbela hani? Mudzimu vha ralo. Verse 18. Hufha Abrahamu a tshi ḓo vha lushaka luhulu lwa maanḓa. Hufha ndi tshi ḓo fhaṱutshedza dzitshaka dzoṱhe nga ene. Kha vha ḓo pfa vhone. Hu khou thoma u buliwa zwino potential ye vhone vha ḓela yone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Nga nnyi? Nga khotsi wa ṱaḓulu. Izwo zwithu vha Abrahamu a huna zwe vha itana u invoka wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri vha thome u lavhelesa kha zwe vha ḓisela zwone Abrahamu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A huna zwe vha Abrahamu vha zwi ita, huna zwe vha Abrahamu vha zwi ita nga u ṱoḓa u dzula vha vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vho Abrahamu vho ri vhanna avha vhararu vha tshi takuwa vha tshi onesa vha tshi ri vha khou ṱuwa, vha Abrahamu a vho ngo sala murahu. Vha Abrahamu vho tshimbila navho vha ri awa ndi khou vha fhelekedza. Zwino heḽo ḓembe ḽi khou itea vha nḓilani, vha Abrahamu vha tshi khou fheletshedza vhanna. Vhunzhi ha vhathu ṋamusi a vha fheletshedzi, vha balelwa nga nzumbululo, nga vhunzhi ha dzinzumbululo, ngo balelwa u fheletshedza, ngo balelwa u ḓifha tshifhinga tsha uri kha ndi fhedze tshinoni tshifhinga na khotsi anga wa ṱaḓulu, kha ndi fhedze tshinoni tshifhinga na havhanoni muyeni. Ndi zwone ndo vha fha zwoṱhe zwine nda khou tea u vha ṋekedza zwone, ndo bveledza zwoṱhe zwine nda khou tea u bveledza zwone. Zwa zwino havha muthu vho nesa, vha khou tea u dzhena nḓilani vha ṱuwe, nṋe ndi khou sala ndi hayani. Ndi zwifhio zwine nṋe na vhone ra zwi ita? Ri a fheletshedza na u fheletshedza hashu na loyalty yashu na treatment na mini zwoṱhe ngo tou zwi tshi ṱangana na izwo zwithu zwi invoke wa ṱaḓulu ṱaḓulu wa ṱaḓulu ṱaḓulu a ri vhudze na zwine zwa khou ḓo itea shangoni na zwine zwa khou ḓo itea kha ḽifhasi. Kha vha ḓo humbula vhone vha sa ḓivhi na Amerika mani, vhone vha ḓivha zwine zwa ḓo itea Amerika. A vha fhiri ane a ḓivha Amerika ono kanda wa Amerika. Vha sa ḓivhi na China mani, vhone vha ḓivha zwine zwa ḓo itea China. A vha fhiri ane ono yaho China, ono fhufha nga bufha ya China kana u ṱuwa nga tshikepe a si zwa ya China. Ngani? Nga u fhulufhedzea phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vhone vha ṱanganedza nzumbululo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Na ndi nga dzumbela na zwine nda khou zwi bveledza, vha ḓivha agenda yoṱhe ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, timetable yoṱhe ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu vha khou ḓo vha vha China matshelo, Mudzimu vha khou ḓo vha vha Amerika mba matshelo, Mudzimu vha khou ḓo vha vha South Africa mba mphanḓa, Mudzimu vha khou ḓo vha vha ḓo vha tshi khou ita zwifhio, vha tshi khou bveledza mini. Vha kona u rumela mulaedza kha vha Amerika, vhewe vha Amerika we hu na hezwi na hezwi, Mudzimu vha khou ḓa, vha khou ḓela hezwinoni, rembuluwani kana ni vha ṱanganedze, dzudzanyani dzimbilu dzaṋu. Uri ni si fhirwe nga ḓembe. Hai vhewe vha China, Mudzimu vha khou ḓo vha haningei. Vha khou ḓa vha tshi khou ḓela mini, vha khou ḓisa mbitina kana vha khou ḓela zwifhio. Ḓidzudzanyeni uri ni sa ḓo fhira na corona heinoni. Zwoṱhe hezwo zwithu zwi bva kha uri nṋe na vhone vhushaka hashu na khotsi ashu wa ṱaḓulu ndi vhunzani. Zwi bva kha uri nṋe na vhone ro ḓikumedzela na u dzula ri vhuhoneni wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwi ini vukai mbidzo yashu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwe Mudzimu vha ri vhidzela zwone ndi hafha hune Mudzimu vha uri hu fha Abrahamu a tshi ḓo vha lushaka luhulu lwa maanḓa. O ḓela mini fhano shangoni? Mudzimu wa mu ḓisa uri a vhe lushaka luhulu lwa maanḓa. Abrahamu ndi potential ye Mudzimu wa mu ḓisela yone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Mudzimu vha thoma u humbula zwoṱhe hezwo. Vha thoma u humbula zwoṱhe hezwo. Ndi mu dzumbela mini uyo muthu? Hu fha Abrahamu a tshi ḓo vha lushaka luhulu lwa maanḓa. Hu fha ndi tshi ḓo fhaṱutshedza dzitshaka dzoṱhe nga ene. Dzi khou vuliwa dzifaela zwino nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino ndi mu dzumbelani uyo muthu? Verse 19. Nahone ndo pfana naye, kha vha ḓo pfa. Hallelujah. Nahone ndo pfana naye uri a laye vhana vhawe. Nahone ndo pfana naye. Vhone vha khou pfana na nnyi? U pfana ndo funana. Vhone vha khou funana na nnyi? Vha ḓo mbudza uri ndi khou funana na mukene, ndi khou funana na mukene. Before vha sathu funana na mukene, vha tea u funana na Mudzimu. Ndi yone mbidzo yo thoma kha vhutshilo havho vhone. Vha khou pfana na nnyi vhone? Musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ndi nnyi ane vha khou funana naye? Mudzimu hafha ndi Mudzimu ane vha khou ṱanziela. Vha khou amba nga muṅwe muthu o tshilaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha zwori ho muthu ndo pfana naye. Zwi amba uri ro pfana nṋe naye ri khou funana. Vhone vha khou funana na nnyi? Kha vha i fhindule mbudziso. Vha khou funana na nnyi vhone? Phindulo i nga vha ifhio? Ndi khou funana na Jemisi, ndi khou funana na Yakobo, ndi khou funana na nnyi, ndi khou funana na nnyi. A si heyo phindulo ine ra khou ṱoḓa yone hafha. Phindulo ine ra khou ṱoḓa yone ndi uri vhone vha funana na vha Mudzimu naa? Tsho thoma ngori before vha sathu pfana na Jemisi, before vha sathu pfana na Jojo, muthu ane vha khou kana muthu ane vha khou tea u funana naye ndi Mudzimu thoma. U funana, u vha na lufuno, mbilu yavho ya mu nambatela. Hune na khotsi wa ṱaḓulu vha nga amba zwori nahone ndo pfana naye, nahone ndo pfana naye, nahone ndo funana naye. Kha vha ḓo pfa mani vhone. Nṋe na vhone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ndo ralisa munna ndi gidimela u funana na nnyi? Na musadzi wanga. Ndi khou pfana na musadzi wanga. Vhone vha gidimela u funana na nnyi? Na mufumakadzi wavho. Vha gidimela u funana na nnyi? Na muthu wavho ane a vha ṱoḓi u pfa tshithu nga hoyo muthu. Mudzimu vho no funana naye na? Tsha u thoma, tshithu tsha u ranga before vha sathu funana na Jemisi fhano shangoni, before vha sathu funana na Yakobo fhano shangoni, before vha sathu funana na nnyi na nnyi fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, before vha sathu funana na musidzana ufhio, tshithu tsha u ranga ndi Mudzimu. Mudzimu vha tea u funa Mudzimu nga mbilu yavho yoṱhe, nga nḓila ine even na hoyo muṱhannga, arali ho muṱhannga a si khou cooperate, arali ho muṱhannga a si serious na Mudzimu, arali ho musidzana a si serious na Mudzimu, vhone vha tea u sendela murahu vhuye swika tshi vha serious yo muthu. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi, ngauri Mudzimu u ṱoḓa vha dalela. A tshi vha dalela, muṱhannga ndi ene ṱhoho ya muḓi, a ṱhoho ya muḓi u ḓo konana u disena. Vha ḓo balelwa nga ḓembe, vha balelwa na u ḓivha zwine zwa kha ḓi ḓa, vha ḓo sokou mangala zwithu zwo itea. Ngori vho Sara na musi vho Sara yani, vho Abrahamu munna wavho vha dzula vhuhoneni ha Mudzimu, vha ṱoḓi u fhambana na Murena. Vha ri hene tshifhinga tshiṱukuṱuku kha ndi fhedze tshifhinga na Murena. Vha ṱuwa na Murena, vha tshimbila na Murena, vha fhelekedza Murena. Ngani? Vho vha na mulanga vha khou funana havhanoni. Vho Abrahamu na Mudzimu vha khou funana, vha khou pfana. Vho fha mulanga vhoṱhe. Vhone vho fha mulanga na nnyi? Vho fha mulanga na musidzana wavho zwo ri ri ḓo malana. Vho fha mulanga na muṱhannga wavho zwo ri ri ḓo malana. Na Mudzimu vho vhuya vha vhofha mulangana zwo ri tshithu tsho ranga ndi khou malana na wa ṱaḓulu ṱaḓulu thoma. Hu na muṱhannga arali a tshi ita zwi sa ḓivhalei no mu litsha vha mu litsha. Hu na mudzana arali a tshi ita zwi sa ḓivhalei no mu litsha vha mu litsha. A si musadzi wavho lini, ha thu vha musadzi wavho lini. U tea u ita zwine zwa khou ḓivhalea, u tea u ita zwine khotsi a funa. A vhe musadzi ane vha khou zwi vhona zwori zwa vhukuma kuma hoyu ndi musadzi, not vhone vha langulwe nga ṋama uri ha una figa, ha ndi mutshena, ha o naka nga maanḓesa badi na mini, a to nditsha uyu nṋe ndi a ḓivhulaya, ndi a ḓiṋembeledza ngoho, nda to ḓihunga ngoho, vha fa nga nṱhani ha muthu a no khou ḽa mutuku na delele. Vhone kha vha vhe serious mani vhone. Havha vhane vha ḓihunga i a vha ḓivhi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Arali vha ḓivhi wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha nga si ḓihunge nga muthu o no ḽa mutuku na delele. Ndi nga nṱhani ha zwori lufuno lwavho lwo besiwa kha muthu, a lwo ngo besiwa kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Tsha u ranga vha funa Mudzimu u fhirisesa nahone u thoma. Naho a tshi vha litsha a vha nga ḓo ḓihunga lini. Naho a tshi vha litsha a vha nga ḓo ḽa poison. Naho a tshi vha litsha a vha nga ḓo dzhenwa nga tshipengo. Vha ḓo tshila ngauri vha kha ḓi vha na mufunwa ane a vha musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Ndi tama u vha vhudza hezwi vha tshi khou tshila fhano fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Tsha u ranga vhaṅwe vha funesa, vhaṅwe vha funesa ndaka, vhaṅwe vha funesa mini. Vhone tsha u ranga kha vha fune wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Wa ṱaḓulu ṱaḓulu khou vha ambisa, ndi kale a tshi khou vha ambisa wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri ha vha fune, uri vhone vha mu fune, ngauri wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha khou vha funa. Vha ḓo tenda lini uri yes, hezwi a tshi ri can I marry you, o khou vhambisa, ndi kale o khou vhambisa na nga kha dzi radio, milaedzwa i khou ḓa nga kha dzi radio, zwa zwino mulaedzwa u khou ḓa through Facebook live, Facebook wa ṱaḓulu ṱaḓulu khou vhambisa. Ndi lini hune vha ḓo ri yes I can marry you? Vha ṱutshele zwoṱhe zwa shangoni vha sedze kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hezwi zwiṅwe zwoṱhe na zwo funana na muthu wa fhano shangoni, na muṱhannga wa fhano shangoni, na musidzana wa fhano shangoni, dzi zwi to vha basela. Vha kona u zwi vhiga kha Mudzimu uri Mudzimu i zwa zwino i a nda ḓo dzula naye muṱani wanga i wa vhuvhili, thi khou ri wo thoma lini, wa vhuvhili ndi hononi mukene musidzana wanga, vha mu amba na nga dzina, ndi hononi munna wanga, vha mu amba na nga dzina. Wo thoma ndi nnyi? Ndi vhone. Hune na musi arali a ṱuwa vhone avha vhoṱhe a vha khou sala vha singilili, vha khou sala vho maliwa. Ndi ngazwo tshivhidzo tshi muselwa ṋamusi, ri muselwa wa Murena Yesu Kristo. Murena Yesu Kristo ndi munna wa tshivhidzo. Riṋe roṱhe ro ṱangana vhatendi roṱhe, ri muselwa wa Murena Yesu Kristo. Zwino nga uralo ndi tshiphiri tshihulwanesa nga maanḓesa badi hetsho, hune vhathu vha khou ḓivhulaya ṋamusi, vhathu vha khou ḓihunga ṋamusi, vhathu vha khou ḓithuntsha ṋamusi, vhathu vha khou ḓifhirisa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngani? Ngauri a vha ḓivhi Mudzimu, a vha ngo vhofha mulanga na wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri nṋe ndi khou funana na wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Kha vha funane na wa ṱaḓulu ṱaḓulu, na musi muṱhannga uyo a vha litsha vha ḓo tshila, vha ṋekedza vhugala wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Kha vha funane na wa ṱaḓulu ṱaḓulu, na musi musidzana hoyo a vha litsha vha ḓo tshila, vha vhonadza vhugala wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri khou vhona gai ya mafhungo hafha e ra ḓo vhala hone. Verse 19, nahone ndo pfana naye, ndo pfana naye, ndo funana naye. Nnyi? Abrahamu. Ndi Mudzimu vhane vha khou amba. Mudzimu vhanga vhe vha amba zwori nṋe ndi khou pfana na vhone. Vhone vha musidzana i vha nga vha tshi khou pfana na Murena. Muswana vha ambisa vha tenda. Mara Mudzimu vha mu ḓivha nayo muswana. Ha ndo ḓivhadza wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Na musi vho ḓivhadza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu vha ri vhone nga nṱhani ha zwori vhone vha pfana na nṋe, vha songo pfana na muthu a sa pfani na nṋe, vha pfana na muthu ano pfana na nṋe. Muthu ane wa mu funa i, na musi arali wa khakha i, wa mu khakhela u ḓo ya wa ḓiṱukufhadza wa humbela pfarelo khae. Muthu ane wa mu funa i, na musi arali wa mu itela zwi sa ḓivhalekani a dinalea, u ḓo ya wa swika wa humbela pfarelo. Muthu ane wa mu funa i, u ḓo lwisa nga nḓila dzoṱhe uri u ite zwine a zwi funa. Ndi hoyo muthu ane wa mufuna. Vhona uyu Mudzimu vha mufuna na. Ndi kamba uri vha khou thetshelesana zwino. Vhunzhi ha vhathu vha renga data, vha renga data yo to dzhena kha dzi social, kha dzi Facebook fhedzi, u itela u to discussa fhedzi kha Facebook. Madzulo no renga data vha ḓifhe tshifhinga vha renge data ine ya ḓo vha farisa, ya kokodza tshifhinga dzinoni awara mbili dzoṱhe ri tshi khou funzana hafhanoni. Facebook a iti u to fana na YouTube, i simple nga maanḓesa badi. Vha dzule fhasi vha thetshelese maambiwa nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha gude. Vhaṅwe vha ri auwa nṋe ndi funesa vhananga u fhirisa Mudzimu, vhaṅwe vha ri auwa nṋe ndi funesa mini mini u fhirisa muthu, vhaṅwe vha ri auwa nṋe ndi funesa mini mini u fhirisa mini, ndi funesa mini mini u fhirisa mini. Tsha u ranga kha vha ṱoḓe muvhuso wa Mudzimu na u luga hawo. Hezwo zwoṱhe havho vhaṱhannga vhane vha ambisa fhano shangoni ndi basela, vha ḓo tou nanga vhone ane vha funa ene, tenda a vha tshi ḓivha Murena, nahone vha tshi zwi pfa mbiluni yavho zwori hoyu u tonga ndi ene uyu. Vho thoma vha vhiga kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha khou vhiga kha ingani ngauri vha khou funana naye. Vhaṅwe no vhiga vhathu vhiga zwori abe Murena ndi khou pfana na mukene, ndi khou mu ḓisa phanḓa havho Murena, a vha vhigi no vhiga. Vhaṅwe vho vha vha tshi khou funa Murena, vha tshi tou pfa naye na muthu wa fhano shangoni, na musidzana wa fhano shangoni, na muṱhannga wa fhano shangoni, lufuno lwavho kha Murena lwo ṱuwa. A vha tshina lufuno na Murena, vha funesa uyo muṱhannga. Arali vha tshi funesa Murena, vha mu fhelekedza na Murena, vha fhedza na tshifhinga vha naye, vha ḓifha na tshifhinga vha thabeloni, vha kha ipfi ḽawe. Ndi ngazwo ndi tshi khou ri arali vha tshi funa Murena, vha ḓo lwisa nga nḓila dzoṱhe uri zwa vhukuma kuma tshelede yavho i nga fhelela kha data dza u thetshelesa mulaedza hononi, vha pfe maambiwa nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ngori zwine nda khou amba hafha thi khou amba zwi bvaho kha nṋe lini, ndi khou amba zwi bvaho kha Khotsi ashu wa ṱaḓulu. Ndi khou vhala vese nga vese hafha, ndi tshi khou vha ṱalutshedza sa muporofita, ndi tshi khou interpreta nga muya wo wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo havho vhone. Ndi vha ndi tshi khou putulula, ndi tshi khou zipulula zwo zipelwaho, ndi tshi khou gwelula zwo gwelwaho, ndi tshi khou dzumbulula zwo dzumbiwaho, ndi tshi khou bvisa hezwo zwine zwo dzumbiwa maṱoni a vhathu na kha nḓevhe dza vhathu, uri vha kone u wana vhutshilo vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou amba hafhanoni. Mudzimu vha khou amba uri na verse 19, nahone ndo pfana naye. Ndo pfana naye uri mini? Uri a laye vhana vhawe. Ndo pfana naye uri a laye vhana vhawe. Zwino vhone vha tshi khou maliwa nga muthu ane ha ngo pfana na Mudzimu uri vhana vha tea u laiwa. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi tea u funziwa afho muḓini, hu tea u tshiliwa vhukhethwa afho muḓini. Tsha u ranga hu tea u funiwa Mudzimu u fhirisa zwithu zwoṱhe afho muḓini. Vha khou ya vha swika vha vhanḓana na hoyo muthu ane hana na lufuno lwa ṱaḓulu ṱaḓulu, ha ḓivhi Mudzimu. Vha humbula zwori vhone vha nga mu rembulusa uyo muthu, vha humbula zwori vha ḓo tshila mbinganoni yavho vha to ḓiphina vha tshi khou tou zwi vhona zwori hana lufuno na wa ṱaḓulu ṱaḓulu. U gidimela zwa fhano shangoni u fhirisa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hune na musi i swonda yo rali swonda i khou ḓa luthihi nga vhege, u a balelwa u konḓelela hei 2 hours. Vhone vha ḓiri ndi ene onoyo, ndi ene onoyo, vha ḓi bvela phanḓa naye. Vha ḓo tambula nga maanḓesa badi kha vhutshilo havho. Brother, ni ḓo tambula nga maanḓesa badi nga hoyo musidzana. Sister, ni ḓo tambula nga maanḓesa badi nga hoyo mutukana. Ni ḓo tambulesa. Muthu tsha u thoma kha pfane na Murena. Murena vha khou ambisa nga gospel ine nda khou i funza hafha. Na vhone vhane vha nga vha tshi khou ndavhelesa, vhane vha nga vha tshi khou dzhena khamusi vha ṱuwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha si tsha vhuya khamusi nga nṱhani ha zwori vha khou pfa vha sa zwi takaleli zwine nda vha ndi tshi khou amba zwone. Zwine vha ḓo ḓi dovha zwi lavhelesa khamusi ndo no zwi isa ngei kha YouTube kana zwi hanefha kha Facebook, vha ḓifha tshifhinga vha lavhelesa mulaedza woṱhe, vha thetshelesa mulaedza woṱhe wononi. Ndi khou vha vhudza vhone kha zwithu zwoṱhe zwine vha khou tea u zwi bveledza fhano shangoni, zwithu zwoṱhe zwa nṱhesa vhukuma fhano shangoni, zwine vha zwi funesa fhano shangoni, zwoṱhe zwo kha zwi vhe secondary. Tshithu tshine tsha khou tou vha primary, tsha u ranga, tshone tsha u thoma ndi Mudzimu. Kha vha funane na Mudzimu thoma, vha ḓo vha munna wavhuḓi fhano shangoni, vha ḓo vha mufumakadzi wavhuḓi fhano shangoni, ni ḓo vha brother wavhuḓi fhano shangoni, ni ḓo vha sister wavhuḓi fhano shangoni, vha ḓo vha mukala wavhuḓi fhano shangoni, vha vha mukegulu wavhuḓi fhano shangoni. Kha vha funane na Murena tsha u ranga. Verse 19. Nahone ndo pfana naye uri a laye vhana vhawe na vha muṱani wawe. Na vha muṱani wawe vhane vha ḓo vha hone. A khou pfala mafhungo vhoṱhe vhane vha ḓo vha hone muṱani wawe. Muṅwe na muṅwe ane a vha muṱani wawe u tea u tevhedza ndayo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Muṅwe na muṅwe ane a vha muṱani wawe u tea u tevhedzela ndayo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Kha vha ḓo pfa muṱani wavho vhone. Arali munna wavho a songo tshidziwa, arali mufumakadzi wavho a songo tshidziwa, zwi amba zwori u ḓo ḓiḓa na vhathu, a ḓiḓa na vhaeni vha si tevhedze ndayo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha tshi khou tshila muṱani, zwine zwi vha ḓisela dzi athekhe dza swiswi, dzi vha ḓisela dzi athekhe dza madimona, dzi athekhe dza vhaloi na mini zwoṱhe muthu ralo. Ngani vho compromise vhutshiloni? Foundation ya mbingano yavho vhone a i ngo vha foundation yavhuḓi. Mutheo wa mbingano yavho vhone a ngo vha mutheo wavhuḓi. Zwino ndi ngazwo ndi tama u vha vhudza kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, kha vhutshilo ho no compromise hone vha songo fhurwa nga zwithu zwa ṋama, nga dzi nyemulo hedzo dza ṋama, vha pfa muvhili hononi ngori vho no aluwa, dzi homoni dzi tshi khou vha tatamudzanyana, dzi tshi vha tatamudza, vha tshi pfa zwinga zwi khou ḓifha nga maanḓesa badi, vha tshi pfa zwinga zwi khou takadza nga maanḓesa badi. Ndi zwithu zwa tshifhinganyana hezwo zwithu. Arali Yehova a siwe khazwo, zwi songo ḓa nga nḓila yo nḓilafho. Vha pambutshela kha ya Sodomu. Abrahamu a sala o ima phanḓa ha Yehova. Zwino mafhungo ndi haya. Muḓini wa Abrahamu ho ḓa vhanna vhararu. Ho ḓa vhanna vhararu muḓini wa Abrahamu. Fhedzi ha munna we a vha tshi khou amba ndi munna muthihi fhedzi ane a vha nnyi? Yehova. Ndi ngazwo ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi khou amba zwori mini? Yehova a amba na Abrahamu a ri. Yehova a amba na Abrahamu a ri, ndi kha vhanna ane vhaḽa vhararu. Munna muthihi ndi nnyi? Ndi Yehova, ndi musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Zwino hafha e ra vhala hone ri khou wana uri ndi izwi hai zwenezwo vhanna vhavhili vhavho vha pambutshela kha ya Sodomu. Vhanna vhavhili vhavho ndi vhanna vhavhili kha vhafhio? Kha vhanna vhaḽa vhararu vha pambutshela gai? Kha ḽa Sodomu, kha nḓila ya Sodomu. Zwi amba zwori o sala munna muthihi. Ndi hafha hune vha ri tshi khou pfa upfi Abrahamu o sala o ima phanḓa ha nnyi? Ha Yehova. Ndi munna muthihi o sala o ima phanḓa ha Yehova. Havhaḽa vhanna vhavhili vho pambutshela gai? Kha ḽa Sodomu. Zwino arali vha nga tsheka i, Mudzimu a vha khou ya Sodomu na Gomora, vha khou tou rumela vharuṅwa. Mudzimu vha khou sala vho ima na nnyi? Na hoyo we vha pfana naye, na hoyo we vha funana naye, ane vha khou funana naye. Hu na lufuno luhulwanesa vhukuma vhukati ha vho Abrahamu na vhukati ha vho nnyi? Havhanoni musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi, havhanoni Mudzimu musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi, havhanoni vha funa shango zwingafhangafha, vha vhuya vha rumela murwa vho mbegwa yeṱhe ane vha Murena Yesu Kristo, uri vha mu tendaho vha si lovhe, tshavho hu vhe u tshila tshoṱhe. Hu na lufuno luhulwanesa vhukuma khavho. Zwino ndi ngazwo Mudzimu vha khou sala vho ima vho livhana na Vhaabrahamu. Vhaabrahamu vho ima phanḓa ha Murena. Vhanna vhavhili vho pambutshela kha ḽa gai? Kha ḽa Sodomu na Gomora. Vha khou ṱolela uri arali zwine zwa khou ambiwa kha ḽa Sodomu na Gomora zwi zwone. Mudzimu vho sala vho ima na nnyi? Na Vhaabrahamu. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi haya. Haya ndi mafhungo mahulwanesa nga maanḓesa badi ane nṋe na vhone ri tea u a dzhiela nṱha musi ri tshi khou tshila. Ri tea u dzhiela nṱha musi ri tshi khou tshila. Tshiphiri ndi mini hafha? Ndi u ṱoḓa muvhuso wa Mudzimu na u luga hawo tsha u ranga. Uri nzumbululo i nga sa heinoni, havhanoni Mudzimu nga vhone vhaṋe a vha sokou ya huṅwe na huṅwe. Ende hune vha ya ḓembe ḽi tea u itea. Hune vha ya ḓembe ḽi tea u itea. Ndi nga nṱhani ha zwa uri hoyo muṱa u na tshilidzi tshihulwanesa vhukuma. Nga maanḓa vho ya vhana vharuṅwa vhavho. Havha Mudzimu ndi Mudzimu vhane vha fhulufhedzea. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori vha khou ḓa kha vha Abrahamu ngani? Ngauri vha Abrahamu vho vha na mulangana wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwa uri ndi ḓo laya vhananga vhane nda ḓo vha beba uri vha thetshelese vha fare nḓila yavho. Ndi ḓo laya vhoṱhe vha muṱa wanga na vhoṱhe vhane vha ḓo ḓa muḓini wanga. uri vha fare nḓila yawe. Ṋamusi hu swonda ho rali, vhone vha khou vhona ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha wana uri vhaeni vho ḓa muḓini wavho, vha ri ha ḓeni ha zwidini, tenda havhaḽa vha sa tendi kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ha kha vha ḓi dzulelani ngei, a vha tendi kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, not vha Abrahamu. Hezwo zwi khou itiswa nga nṱhani ha zwa uri vhone a vha na mulanga na wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Arali vha na mulanga, muthu muṅwe na muṅwe ane a vha muḓini wavho vhone, hu tshi iwa kerekeni a huna no sala. Ndi ṅanga u ya tungula uyo muthu ndi muloi, uyo muthu o to zwi itisani, a ḓa muḓini wavho vhone hu tshi rabeliwa afho muḓini nene u tea u dzhoina thabelo. Musi hu tshi funziwa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a huna uri wa havhaḽa kha vhavhe vho dzule nga ngeni, ndi muḓini wavho, hu tea u rabeliwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vha tea u protecta muḓi wavho vhone, vha tea u vha na mulanga na wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hafha muṅwe na muṅwe ane a ḓo dzhena hafha, arali tshi tshifhinga tsha u vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, arali tshi tshifhinga tsha thabelo, muṅwe na muṅwe u ḓo dzhenelela kha u vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, u ḓo dzhenelela kha tshumelo heyo, u ḓo dzhenelela kha tshumelo ya thabelo. Ndi muṱa wavho. Ini muṱhannga ni ri mini? Ini musidzana ni ri mini? Uyo muṱa waṋu u ḓo vha muṱa u re nga nḓila ine nṋe nda khou amba ngayo naa? U ḓo vha muṱa une Mudzimu nga zwa vhukuma kuma nga tsha vhukuma vha nga ḓa na vhanna vhararu na vha ḓa vha u dalela. U nga tshiimo ḓe u muṱa wavho vhone vha funesa Mudzimu na u fhirisa muṱhannga ane vha khou funana naye, vha funesa Mudzimu na u fhirisa musidzana ane vha khou funana naye, vha funesa Mudzimu na u fhirisa mufumakadzi wavho we vha mumala, vha funesa munna wavho u fhirisa, vha funesa Mudzimu na u fhirisa munna wavho we vha mumala. Afho muṱani wavho ha ḓa mueni, vha mu fara nga nḓila ḓe? Vha u fha mueni uri ha hononi zwi nga si ite mani, u to muhwala ndi muṱuwe naye kerekeni zwi nga si ite. Muthu muṅwe na muṅwe o ḓaho dala muṱani wanga u tea u ya kerekeni. Zwinzhi ri ḓo vhuya ri tshi dzudzanya, u tea u ya kerekeni. Muthu muṅwe na muṅwe o ḓaho dalela nga ḓuvha ḽa Swondaha, ḓuvha ḽa Swondaha hone tshifhinga tsha thabelo hone na mini zwoṱhe ngo to ralo, u tea u dzhenelela dzitshumelo. A huna tshifhinga tsho tamba ndi muḓini wanga. Hoyu muḓi ndo vhofha mulanga na wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi muḓi wanga, ndi muḓi wa Yehova. Hu tea u itwa zwine Mudzimu vha funa zwone, hu tea u bveledzwa zwine Murena, hu tea u bveledziwa zwine Murena vha vha tshi khou funa zwone, zwine Murena vha vha tshi khou ṱoḓa zwone. Kha hononi muṱa, kha muṱa wavho hu ḓo bveledzwa zwifhio? Kha vha vhone vha kha ḓivha kha nyimelo yeneyo yo tou raloho, tshiṅwe tshifhinga no malana vhathu malana, ndi zwifhio zwine zwa khou sumbedza uri zwa vhukuma kuma vha khou swela Murena? Ndi zwifhio zwine zwa khou sumbedza? Ndi tama u vha vhudza kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, kha vha fune Murena u fhirisa zwithu zwoṱhe, kha vha fune Mudzimu u fhirisa zwithu zwoṱhe. Ndi tshone tshiphiri tshihulwanesa vhukuma. Kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi ḓo ri ri gume hanefha, ri ḓo isa phanḓa. Ndi a tenda zwe ri ḓo fhedzisa kha tshipiḓa itshinoni vhege i ḓaho. Mudzimu vha ḓo ri tonda nga tshiledzi tshavho. Ri khou livhuwa tshiledzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha zwoṱhe, and then ri khou livhuwa Mudzimu zwihulwanesa vhukuma. Ri khou livhuwa dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Mudzimu vho luga, Mudzimu vha fhulufhedzea tshoṱhe. Ri khou livhuwa zwihulwanesa vhukuma. Havha Mudzimu a vha balelwi nga tshithu, havha Mudzimu a vha kundiwi nga tshithu. Zwa zwino ndi khou ḓi vha rabelela, ndi khou ḓi vha vhiga phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Zwino then ri ḓo ita stock list ri vhone zwori then ndi nnyi na nnyi then vhe vha swika hune vha dzhenelela kha tshumelo heinoni. And then ri khou livhuwa Mudzimu, ri khou livhuwa tshiledzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou livhuwa. And then ri na vhaevangeli vho Masikhwa, and then ri na vhaevangeli vho Munzhedzi, vho Mukhethwa Munzhedzi. And then ra dovha habe ra vha na Sister Mary Mphaphuli, ra vha na vhokhotsi vho Mabila, vho Bilas Mabila, ra vha na vhomme vho Millicent Nelukalo Mutwanamba, ra dovha habe ra vha na Unangi Mbedzi, ra dovha habe ra vha na Sister Mueletshedzi Nelukalo, ra dovha habe ra vha na vho Nemasetoni Pfano Lenadi, ra vha na Lufuno Netshipakoni, ra vha na Rudzani Netshipale, ra vha na Mavhega Phaṱhutshedzo, and then ra vha na vhaevangeli vho Phethani Tshikalange, ra vha na vho Rotshidzwa Ramukhadi, ra vha na Sister, ra vha na vho Thizwi Netsianda, ra vha na Sister Laura Netshipise, ra vha na Sister Wakona Munzhedzi, ra vha na vho Mishaka Ramuhulu, ra vha na vho khotsi vho Sidiwele Rambani, ra vha na vho na brother Rilwele Radzilani, ra vha na vho zwoṱhe zwo tea. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ri tshi ri khou livhuwa kha vhathu vhoṱhe vho dzhoinaho. Zwa zwino ndi kha ḓi vha itela thabelo, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Babai, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi ri Mudzimu wanga, khe vha vhoṱhe vhe nda vha vhala madzina avho hafhanoni. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhe vha ri joina live and direct through Facebook, Mudzimu wanga, vhone vha ḓivha dzi thaidzo dzine vha vha nadzo, vhone vha ḓivha khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu breakthrough ine vha khou i ṱoḓa kha matshilo avho, vhone vha ḓivha Murena Mudzimu wanga zwoṱhe zwine zwa khou tea u bveledziwa kha matshilo avho. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi a vha humbelela tshilidzi kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi ri Baba, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo, vha vhaisalaho kha vha fhole dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi khou laela nyimelo dzoṱhe dza malwadze dza maṱungu, ndi ri kha dzi bve dzoṱhe kha mivhili yavho nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi ri u bva ṱhohoni u vhuya u swika zwikunweni, ndi ri kha dzi bve dzoṱhe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga, zwoṱhe zwi vha dinaho vhusiku vho eḓela, miloro mivhi, zwoṱhe zwi tshimbila-tshimbilaho mivhilini yavho, zwoṱhe Murena Mudzimu wanga zwi vha nyamisaho vhutshiloni, ndi ri kha zwi bve nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ṱhaṱhambula dzinzwa dzoṱhe, ndi kwashekanya dzidzhogo dzoṱhe kha matshilo avho, ndi a dzi kwashekanya nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga, tshilidzi tsha vhone kha tshi vhonale khotsi. Ndi ri zwoṱhe zwine vha zwi ṱhoga, dzi breakthrough kha vhutshilo havho, dzi breakthrough kha vhumatshelo havho, dzi breakthrough khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha zwoṱhe Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwine vha tama zwi tshi itea kha matshilo avho, ndi ri kha zwi itee nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi khou rabela khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi tshi ri tshedza tsha vhone kha tshi vhonale, maanḓa a vhone kha vhonale khotsi, tshilidzi tsha vhone kha tshi vhonale, breakthrough kha vhutshilo, breakthrough kha mbingano, breakthrough kha vhumatshelo, breakthrough kha vhuswa havho, breakthrough khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha tshikolo, breakthrough Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha mutakalo, breakthrough khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha dzithenda, breakthrough khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha dzi promotion, breakthrough khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha masheleni, breakthrough miṱani, breakthrough Murena khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi khou rabela khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi ri tshilidzi tsha vhone khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha tshi vhonale, ndi ri tshedza tsha vhone khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha tshi vhonale nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri vha lwalaho kha vha takuwe vha tshimbile dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri Mudzimu wanga zwihole kha zwi takuwe zwi tshimbile nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi ri mabofu kha vhone nga dzina ḽa Yesu Kristo. Mudzimu wanga vhoṱhe vha vhaisalaho vha ṱhoho dzi no rema, maṱo ano vhavha, ndi ri Mudzimu wanga khanani, maḓamuni, ndi ri thumbuni, ndi ri milenzheni, ndi ri zwanḓani, ndi ri khotsi anga hoṱhe hune ha vha na vhuṱungu, hoṱhe hune ha vha na vhulwadze, ndi ri ndi thuthekanya zwoṱhe dzinani ḽa Yesu Kristo. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha ṱoḓaho mishumo kha vha i wane, ndi ri breakthrough kha mishumo nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Vha ṱoḓaho vhafarisi, ndi ri Mudzimu wanga breakthrough khotsi anga baba nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Vha ṱoḓaho phasa tshikoloni, ndi ri breakthrough nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Vha vhaisalaho kha vha fhole nga dzina ḽa Yesu Kristo. Vha ṱoḓa u shumela vhone khotsi anga nga mbilu dzavho dzoṱhe, ndi ri breakthrough nga dzina ḽa Yesu Kristo. Mudzimu wanga tshilidzi tsha vhone khotsi anga kha tshi vhe na muthu muṅwe na muṅwe khotsi. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha i shumela vhone zwi bva ngomu vhukati ha mbilu dzavho. Ndi khou rabela khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshi ri breakthrough nga dzina ḽa Yesu Kristo. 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 Ndi khou rabelela na vhoṱhe vhane vha khou ḓo lavhelesa musi Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Baba Mudzimu wanga, musi ro no fhedza, vha no ḓo lavhelesa kha Facebook, vha no ḓo lavhelesa kha YouTube, ndi ri ndi a vha fhaṱutshedza nga dzina ḽa Yesu Kristo. Fhaṱutshedzo kha dzi vha nele dzinani ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri kha vha fhole kha maṱungu oṱhe, kha vha fhole kha dzi thaidzo dzoṱhe, kha vha fhole kha zwoṱhe zwine zwa vha tsikeledza kha matshilo nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi khou bula breakthrough kha matshilo avho, ndi bula dziphaṱhutshedzo kha matshilo avho, ndi bula dziphaṱhutshedzo kha mbingano dzavho, ndi bula dziphaṱhutshedzo mishumoni yavho, ndi bula dziphaṱhutshedzo mahayani avho, ndi bula dziphaṱhutshedzo kha vhana vhavho, ndi bula dziphaṱhutshedzo hoṱhe hoṱhe hune vha tshimbila hone nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi khou laela COVID-19 virus, ndi ri a huna na muthu na muthihi o lavhelesaho o dzhenelaho kha tshumelo heinoni ane na ḓo kona u mu affecta nga dzina ḽa Yesu Kristo. A huna na muthihi, ndi a vha tsireledza nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi a vha tsireledza nga malofha Murena Yesu Kristo, ndi a vha tsireledza nga mulilo muya mukhethwa nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri COVID-19 virus ndi a ni pandela kha muthu muṅwe na muṅwe dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi khou rabela, ndi tshi rabela na vhaḓinḓa vha Mudzimu vhoṱhe, ndi ri ndi a vha tsireledza kha COVID-19 virus nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi rabelela na zwivhidzo zwoṱhe, ndi ri ndi a vha tsireledza kha COVID-19 nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi rabela na shango ḽa South Africa, ndi ri heinoni virus ya COVID-19, ndi ri ibvani nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo, ibvani nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri tshitzhili tshinoni kha tshingalangale kha shango heḽinoni, tshitzhili tshinoni kha tshibve kha shango heḽinoni. Ndi ri South Africa ndi ḽa Yehova dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri South Africa ndi ḽa Yehova dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri ni COVID-19 ibvani kha shango heḽinoni, ibvani kha shango heḽinoni, ibvani kha shango heḽinoni nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri mbofholowo yo khunyelelaho dzinani ḽa Yesu Kristo, mbofholowo yo khunyelelaho ya shango dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi khou rabela, ndi tshi rabelela na vhavhusi vha shango, muphuresidennde Vho Cyril Ramaphosa, ndi a vha rabelela dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri Mudzimu wanga vhuṱali na nḓivho khotsi, Mudzimu wanga kha u kona u ranga phanḓa shango heḽinoni kha tshifhinga tshine ra vha khatsho, kha tshifhinga tshine ikonomi ya vha khatsho. Ndi ri Mudzimu wanga kha vha tonde vha vha ite nga vhuthu. Ndi ri muphuresidennde Vho Cyril Ramaphosa na khabinethe yavho, ndi ri Mudzimu wanga kha vha fhe vhuṱali na nḓivho, kha vha fhe Murena Mudzimu wanga ndango khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwoṱhe zwine vha amba khotsi zwi bve kha vhone Murena, shango ḽi wane vhutshilo nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Vho ri ṋekedza vhanoni murangaphanḓa uri ri vha rabelele khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri a vha rabelela kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga kha vha putele nga malofha Murena Yesu Kristo na nga mulilo muya mukhethwa, vha vhuse shango heḽinoni khotsi. Mudzimu wanga vha nga fhasi ha ndango ya vhone na fhasi ha lufuno lwa vhone khotsi. Ndi khou kumedzela muthu muṅwe na muṅwe khotsi. Ndi kumedzela miraḓo yoṱhe ya tshivhidzo ndi tshi ri Yehova khotsi anga ndi a vha putela nga malofha Murena Yesu Kristo, ndi a vha putela nga mulilo muya mukhethwa, ndi tshi ri Mudzimu wanga kha vhege heinoni khotsi kha vha tsireledze vha vhalwele vha vule dzinḓila hoṱhe hoṱhe khotsi, tshilidzi tsha vhone tshi vhonale dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi khou vha livhuwa. Amen. Shalom. Ro swika magumoni a tshumelo yashu. Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Amen.